The fourth Children Festival, raithubo tingmik, chawan madui, aliu sumi raleng jeng gasuniu, gukhaijiu bammai, mathiuniu Tingwang jeng gasu chunkuibo paopa khai-e, khatdi thonkiubo madu pakhai-e. Haijiu aliu gu tiendon haise, chawan gu madui haise sumi raleng jeng gasu, araiboga Tingwang gu ladkeng ken pakhaine. Patu kahumbo kyga, Tingwang tu thonlo, pagu jengtan situ tinggen ga thonlo. Pagu kangambo siniu kamkhai mibo, pagu kadibo jengtan situ thonlo. Make mutbo khuan siniu patu thonlo, nthiam tara khuanniu patu thonlo, nchom khuan nai chalen siniu patu thonlo. Nthiam tara khuanniu patu thonlo, semtoi biujiu patu thonlo, katanbo semtoi khuanniu patu thonlo, ringjiu bambo khaoring hina RAPIU tu thonlo. Kenpa khaimibo masanbo ladkeng chiukhai mai mathiu nariga Tingwang niu thoidam dibo pikhaibo se thiumilo. Tasai thainai chawan tadkiu karabo tiendon se raijiu mathiu masuangga kenpa khaine. Chia program ga kalipad kalibo kasia bammibo jeng gasu mathiu masuangga kenkiu khaine. 29 January 2025, time siniu 5:30 PM, evening gathering. Moderator, CH Spoken, Pastor, Taphao Liangmai Baptist Church. Pachaliboga, haiga iniu chiu kakheng di thiukhai turane, chiulu dasai, committee maidung khulam siniu pawan haise lukhaine. Sibo pachaliboga sai, praise and worship haise, Cradle Symphony, aliu praise and worship team niu paliuniu jukhai sune. Sibo saiga scripture reading haise OT ga Khangbubo Newmai, Education Deacon, Konphung Baptist Church. NT ga sai Witamsinbo Abonmai, Machengluang SBS staff. Pachaliboga gospel sharing, aliu Madam Doctor Abonlung Khumba, Assistant Professor, Chilchil Global University. Sibo pachaliboga Prayer for Children and SBS staff haise Reverend M Kaidombo, Pastor, LMBAM CCN. Paniu lukhaine, sibo pachaliboga SBS activities haise, raiboga choreography, Aling SBS mainiu lukhaine, sibo saiga solo haise, Ringzon Thuiliu Newmai Mission Centre paniu lukhaine, sibo gu pachaliboga duet haise Niamning SBS mainiu lukhaine, sibo pachaliboga choral haise Liangchi SBS paliuniu lukhai loidu sai, haiga khaisanbo siniu Chawang Kining SBS mainiu choreography haise, pawan haise lukhaine. Sibo pachaliboga Bena Tabakbang SBS mainiudi sibo pachaliboga lukhai lan sune. Sibo saiga exhortation haise Masia Lungliu, former Child Evangelist LMBAM paniu pawan haise lukhaine. Sibo saiga offertory prayer haise NK Levit, Pastor, Nkauri Baptist Church. Closing choruses haise Cradle Symphony maidungniu lukhaine. Benediction haise Reverend Kasiliang Abonmai, Pastor, LNBAM SCC, haimaidungniu lukhai, chiu haibo padon padon chiujiu tadkiu rane kane. Kalu haiga khaisan lam makhanna, Chawang Kining Baptist Church, SBS mainiu luloi sai, Bena Tababang, sibo gu pachaliboga, Npiuluang, SBS maidungdi, alengdi pawan haise pikhai sune. Chiuboga solo choreography haiga thiubamboga, usher maidungniu offering collection haisidi chalui se thiuhao mide sai, collection kamkhai mira chiubo sidi sikhai-e. Chiudi i sapsulan la raleng jeng gasuniu, kakheng thiukhai lu sai repeat thiukhai lane. Aliu tien sura leng jeng gasuniu mathiu pi khungkiu sai iniu kheng thiukhaine, kheng thiukhe. Tingtheng tingtheng ringjiu bambo, pakendibo lungsasibo Tingwang, natu dijiu thonkiu de. Thainai di LNBAM gu pamadaibo gu Children Festival haise, aliuleng pawan kawibo pikhaijiu raithubo tingmik haise, nsuan gasu sujiu, tuhoi chawan gu madui katang naga nangniu majang khaide. Haileng jeng gasu Rapiu Tingwang natu dijiu thonkiu de. Nien gu ngamkam ga winiu majang khaibo kumjiu, tuhoi chawan gu madui ga tadi aliu natu majang khailan ra, nakhuga aliu gu pating pawan haise piwi khailan-e. Haiga chalui thiu wang ramai, chalad din wang ramai, masanbo charao keng khai ramai, tam tambo gu ngamkam tien khai ramai mathiu natu nang chamcham khai, dincham khailo. Haibo kihangga wikhai bammai mathiu nadi, nagu thoidamse lutao lujiu aliu haibam gasu malan lan lura, Rapiu nangniu kha khaibo se thiu milo. Nkiujiu nagu kawicham dinkhai rabo pui tudi nangniu thinpiu khailo. Nkiujiu nagu ladkengse, kasukbo ladkengse aliu mai hina dinpadbo tingga, lukhai kangambo pumtan sidi aliudung khuga hiupuina gu nkham si lekhailo. Aliu gu tiendon haise, tuhoi nazan gasu sumira jeng gasu aliu gu padon thiujiu tadkiu sura masuangga, hai hinase Jesu jengga kahumjiu khengbo-e. Amen. Yase, i chapsu lan lak mibo jeng gasuniu padon padon silan ra jeng gasuniu repeat thiu khailan-e. Raiboga sai committee maidungniu lukhai milo, sibo saiga sai Praise and Worship Team, Cradle Symphony paliudungniu wangjiu, committee mai luloi misai lukhai misulo, sibo saiga sai scripture reading, Old Testament ga Khangbubo Niumai, Education Deacon, Konphung Baptist Church. Pachaliboga sai, Witamsinbo Abonmai, Machengluang, SBS staff. Sigasuniu gospel sharing haise aliu gu Doctor Abolung Khumba, Assistant Professor, Chilchil Global University, paniu thaichun gu kawicham haise chiujiu dinkhaibo thiumilo. Sibo pachaliboga sai, Prayer for Children and SBS staff haise Reverend M Kaidombo, Pastor, LNBAM CCN. Sibo pachaliboga SBS activities ga choreography, Aling SBS, solo, Ringjon Thuiliu Niumai Mission Centre, duet haise Niamning SBS, choral haise Liangchi SBS, Chawang Kining SBS, sibo pachaliboga Bena Tababang SBS, sibo pachaliboga Piuluang SBS. Exhortation, Masia Lungliu, former child evangelist, LNBAM. Offertory prayer, NK Levit, Pastor, Nkaungri Baptist Church. Siga closing chorus haise Cradle Symphony. Sibo saiga benediction haise Reverend Kasiliang Abonmai, Pastor, LNBAM Sub Centre Church. Haise padon padon chiujiu thinmira jeng pipad khaide, chiujiu raiboga committee mainiu pawan lukhai misulo. Chiujiu kaloi katang chiujiu lukhai mira haise pi, pawan hai pikhaide. Mai hina wi bam ma? Maichun wi-e, naliu wi bam misai, Tingwang niu majang khai bamme katiubo si malumme. Aliu committee gu side lamsu pawan kasia lukhai lanne. Taju lenkhai maksai daokalabo dun jeng gasu, achiujiu aliu ju lenkhaine katiubo sidi dintao khai lanne. Pawan kam ha makjiu, achiujiu taronsunjiu aliu dinkiu khaine. Aliu gu stewards maidung, naliu chalungsajiu naliu phi masen khailo, aliu gu pawan kam ha mi mak raleng. Iniu kupad sai naliuniu chalungsajiu paliu gu presentation haise pikhai raleng, naliudi kadien khailo katiubo di sikhai lanne. Raithuboga nthainai nsun, aliuleng kawicham phungwang rabo, aliu gu ma'am, aliuniu chakhuang thiujiu kabambo Doctor Abonlung Khumba haise pa tuhoi thiujiu Chilchil Global University ga lecture kam bamme. Khatdi aliuniu chakhuang thiujiu kabambo Sir Hivo Khumba, padi Doctor katiubo se patu honour thiujiu Chilchil Global University niudi pikhai mibo-e. Panai chariudi hailam chalungsajiu malai khangsai aliugu committee khulamsu kalenpoinadi pikhaine katiubose dintao khai-e, haijeng gasu chalungsajiu alam malai khang khailo khangniase. Iniu khangnia tu kukhaijiu kabambo gu paramba sira, tuhoi aliugu Sir Doctor Hivo Khumba haise pakypiu-e, khatdi pa haise tuhoi thiujiu, Academic Dean Chilchil Global University ga paniu chiujiu Academic Dean thiujiu bamme katiubo si dintao khai-e. Haibo aliugu Ma'am Doctor Abonlung Khumba haise tingkum 23 tuhoi Chilchil Global University ga lecturer haise kam bamme katiubo si dintao khai-e. Thainai naliu leng dunjeng gasu pagu paman kakungbo phutlujiu naliu leng dunjeng gasu kawicham haise phungwang khaijiu bamme. Haijeng gasu namaidung naliu mathiu pagu ministry leng tadi kakheng kathiuboga maningtao khai bamlo katiubo si dintao khai lane. Sironna makjiu pakypiu haisidi tingkum 26 kiu haibo Global University ga pa haise lecturer kamjiu tuhoi Academic Dean thiujiu bamme katiubo di dintao khai-e. Pachaliga aliuniu chakhuang thiujiu kabambo Ma'am Masialungliu, former child evangelist, padi chalungsajiu chariudi hailam malai khang khailo. Namaidung tu nangniu chariujiu tingkum 10 sanjiu khikhai kamibo haise thainai naju namaidung phuikhai nijiu bamme, haijeng gasu chalungsajiu nang alam malai khang sara committee sailamsu nalengdi kalen poina pikhaine. Hai malai khangkin bambo haise, namai leng dunjeng gasu tingkum 10, chaphi niu tadjiu, gari npui kahadao, tabatpui simakge, tingthiu simakge, thainai naliu leng dunjeng gasu, chariujiu ministry kam khangjiu thainai haikumbo gu palun kawibo haise ngaopad khaijiu bamme katiubo di dintao khai lane. Thainai nsundi naliu mathiu leng dunjeng gasu paniu kathotcham haise phungwang khaijiu bamme. Haijeng gasu pagu ministry, pagu family lengdi naliu mathiu kakheng thiuboga maningtao khailo katiubo di sikhai lane. Padon gasai, nthainai aliu Liangmai gu association chiusai LNBM, Liangmai Naga Baptist Association ga changam kamjiu kabambo haise namaidung naliu sitang kamakha maidi kengjiu bam talakge. Haijeng gasu thainai LNBAM ga changam kamjiu kabamma haise saolo, haise saolo katiubo si iniu mathiu gu malin thiujiu julen khai lane. Naliu palun silujiu npuiki ga tadboga tadi ngaodao sai, naliudi chakhuang thiubo thiujiu paotao khailo katiubo di dintao khai lane. Haijeng gasu aliu LNBAM workers maidungtu kukhai sai, pachali pachali thiujiu hailam malai khang khaira naliu tudi kukhai lane. Raithuboga aliuniu chakhuang thiujiu bambo Executive Secretary Reverend Doctor Alungbo Newmai, nangniu chalungsajiu hailam malai khang khailo. Danai patu introduce thiu mawijiu thiukhai mine, i kengjiu dinlak mine, thainai pa haise aliu Liangmai Churches 89 Churches Fellowship jao taron jiujiu, paniu papiu thiujiu mathiutu phuijiu bambo-e, haijeng gasu palun ngaotao sai, naliudi paotao khailo katiubo di dintao khai lane. Padon gasai, aliuniu chakhuang thiujiu kabambo CX, Reverend CX Huzandibo, Finance Secretary, nangdi chalungsajiu hailam malai khang khailo. Haise, thainai LNBAM workers maruangga peacemaker kumbo de, paniu tuhoi tingdi tingthujiu, mathiutu ju nsi khaijiu kabambo, aliugu oja-e, haijeng gasu puikyga taddaobo tingga naliudi palun phui muilujiu, pao-npao khailo katiubo di dintao khai lane. Pachaliga, aliugu Reverend Anambo Newmai, Mission Secretary, nang chalungsajiu alamdi malai khangkhai lanlo. Hai khangkin bambo haise, padi Tingwang ladlui, mission chiuboga Tingwang ladlui paoron tadjiu kabamboga, padi palung khaijiu, tingkum wajiuga, tuhoi country wajiuga missionary thajiu, pahangga maksai pagu mission hangga thajiu changam kamjiu kabambo piu-e. Padi thainai palung thiujiu, achiujiu naliu leng donjeng gasu, jup makjiu maksai khatlam khatlam tadjiu padi thainai aliugu program committee gadi jao tron jujiu chiujiu bamme, haijeng gasu patudi ngaobo tingga mai hina chakhuang thiujiu npao khailo katiubo di dintao khai lane. Pachaliga, aliuniu chakhuang thiujiu bambo Kadalung Newmai, nangdi chalungsajiu halam malai khangkhailo, Kadalung Newmai, Youth Secretary. Youth Secretary, yes. Hai khangkin bambo haise, chabonmai gu papiu chiura mine, chabonmaidungtu majang chikhaijiu kabambo, aliugu Youth Secretary-e, kakeng lamra si bam talakge, chiujiu khangsiamaidungdi simak wi bam talakge, kumakum next year padasai, naliugu conference haisidi dijiu bamme, sibo leng donjeng gasudi paniu manang pujiu bamme, haijeng gasu, paleng donjeng gasudi kakheng thiuboga maningtao khai bamlo, katiubo di dintao khai lane. Padon gasai, Aliuniu chakhuang thiujiu kabambo Miss Masenkamliu Pamai, padi chalungsajiu halam malai wangkhailo. Haise aliugu Women Secretary kasanbo, thai dasai niu ngut mine, palundi kawibo pui-e, manuandi manuanbo pui-e, haidun aliumaidi thiujiu bamme, haijeng gasu pagu ministry lengdi maningtaojiu kakheng kathiuboga maningtao khailo katiubo di patudi julen khaibo-e. Pachaliga Wibangbo, P Wibangbo, Mission Coordinator. Okay. Haise aliu Mission Secretary hangga kamjiu kabambo P Wibangbo. Thainai santakjiu kalei thiujiu padjiu bamme, padi mission hangga changam kamwijiu kamjiu bamme, haijeng gasu kikhun kasan leng tadi naliu mathiu kakheng thiuboga maningtao khailo katiubo di julen khai lane. Pachaliga aliugu thainai LNBA gu thiujiu driver chiura mine aliutu pabam hinaga majang tadkhaijiu kabambo Stephen Newmai, nang wangbam sai chalungsajiu halam malai khangkhailo. Karai kana chiu machamjiu chiu pui khang mi tane. Haisi ga aliugu Stephen Newmai, patingthengjiu aliuleng, pabam hinaga majang tadkhaijiu kabambo, aliutu majang tadjiu kabambo master khangkhat le, patudi ngaotao sai, paleng donjeng gasudi kakheng thiuboga maningtao khailo, sironna makjiu patudi npaotao khailo, katiubo di ntao khai-e. Pachaliga thainai haibo gu program pi tathui khaijiu, naliu mai hinatu program marang khaijiu pi wang khaijiu kabambo, aliugu leader thiujiu kabambo, Children Coordinator Kongthemliu Pamai, Adaimai. Kutunok sai pachun wi gap thiubo-e, sijeng gasu kutunok khaibi bambo-e. Haise palun phui mawi sui phui lulo. Palung thiujiu changam kamjiu kabambo pui-e. Paniu palung kathiubo katiubose jipti jipta mijiu thainai haibo gu program leng donjeng gasu, jengning simakjiu paniu atiujiu pak tuhoijiu kabambo pui side, naliu pui-e, haijeng gasu pagu ministry leng tadi naliu kakheng thiuboga maningtao khai bamlo, pagu future partner lengdi naliu mai hina kakheng thiuboga maningtao khailo katiubose julen khai lane. Pachaliga aliuniu chakhuang thiujiu bambo Doctor Honibo, Education Director, nangdi wangbam sai chalungsajiu hailam malai khailo, chariudi. Okay, para paleng wimak ge chiujiu kalu nsuandi dinbam kumme. Pachaliga aliuniu chakhuang thiujiu bambo, Pastor Kaidombo, Centre Church gu Pastor, nangdi wangbam sai chalungsajiu hailam malai wangkhailo. LNBAM gu Centre Church gu Pastor, Reverend M Kaidombo. Haise aliugu Centre Church gu, LNBAM gu Centre Church gu Pastor ye, kakeng lamra silakge, haijeng gasu puikin sengga taddaobo tingga mai hina patudi adaojiu paokhailo, pagu ministry lengdi kakheng thiuboga maningtao khailo katiubo si julen khai-e. Padon gasai aliuniu chakhuang thiujiu bambo Sir Candy, nang tadi chalungsajiu alam malai wangkhailo. Sir Candy Niumai haise, aliugu office assistant cum accountant haise paniu thainai aliu workers maruangga wanglujiu paniu kakeng lam changam paper works kumbo hai hinase kamjiu palun kawibo wipad khaijiu kabam haise papen gasu-e, haijeng gasu patudi mai hina paleng donjeng gasudi kakheng thiukhai raleng chiujiu julen khai lane. Pachaliga aliugu chowkidar, caretaker, aliuniu chakhuang thiujiu bambo, aliu chi adinbo, nang chalungsajiu wangbam sai hailam malai wangkhailo. Hai wangkinbo haise aliugu LNBAM gu caretaker thiujiu pakam bamme, pating thengjiu kam wang mibo-e. Chiudi pagu kawibo, pagu ngamkam kawibo haise mai hinaniu chiujiu masenjiu, chiujiu pagu pawan di khaisalan khaisalanjiu chiujiu kamjiu kabambo piu-e. Pa haise, pagu family thiujiu di bamde, haijeng gasu puikyga taddaobo tingga, paleng donjeng gasudi, kakheng thiukhaibo nai pamjiu adaobo tingga paokhailo katiubo di julen khai lane. Pachaliga thainai aliu Liangmai Christian Passover Mission gu coordinator Ngaolubui Khapuinamai, nangdi wangbam sai hailam malai wangkhailo. NK Ngaolubui, Liangmai Christian Passover gu Mission Coordinator. Wangtang mak ni thakde. Okay. Pa nsunnai wangsai patudi atiujiu julen khai lane. I chabambo atura mai hina simak bam talakge. I di tingkum 10 Passover ga changam kamkhai-e, ndasainiu LNBAM ga Men Secretary thiujiu ngutkhaibo-e, naliu mathiu gu kakheng thiu pen gasu I di chiujiu wijiu changam kamjiu bamme, naliu gu kakheng thiuboga kalanjiu maningtao khai bamlo katiubo sidi dintao khai lane. Chiujiu paliu gu kalen, naliu chalungsa pikhailo. Stewards nung pui silo. Hello, check. Pachaliga sai, aliu kasiamaidungtu julen khailan khai-e. Tazan kukhai sai chalungsajiu hailam malai wang khailo. Aliuniu chakhuang thiujiu kabambo Ma'am Mercy Chawang, nang chalungsajiu hailam malai wangkhailo. Thainai aliugu judge thiukhai mibo Ma'am Mercy Chawang, nang wangbamsai chalungsajiu malai wangkhailo. Okay. Wang mak thakde. Pachaliga Salem Marenmai. Nangdi chalungsajiu. Halam ngahang lam tiu wangkhai ti sui. Salem Marenmai. Haisi thainai aliuleng judge thiukhai mibo pui si-e. Pachaliga aliuniu chakhuang thiujiu bambo Sir Ajeng Niumai. Nangdi wangbamsai chalungsajiu halam malai khangkhailo. Sir Ajeng Niumai. Thainai aliugu ngamga kakeng lam pa nang kha khaijiu bambo-e. Haijeng gasu Sir Ajeng Niumai. Okay, wang mak thakde. Pachaliga Palungwibo Niumai. Nangdi chalungsajiu wangbamsai chapsu khailo. Chiujiu stewards maidung nang naliu chalungsajiu wilamna tiu nzan turon khai milo. Palungwibo Niumai. Pachaliga Reverend CH Pahodin Kadi 1. Haidi thainai aliugu judge thiukhai kamibo piu-e. Nangdi chalungsajiu wangbamsai malai pad khailo halam pamasuang lam. Reverend CH Pahodin Kadi 1. Wang mak thak-e. Aliu niu chakhuang thiujiu kabambo thainai tamaiga aliu leng donjeng gasu puikin chiangga akhejiu kabammai tamai gu police maidung wangbamsai naliu chalungsajiu naliu bamga chapsu khai chanlo. Tamai police kawangmai hina chalungsajiu chapsu khailo. Thainai naliu pen gasu aliu haibo Children Festival haise agi-manaijiu tadkiu lu bamme katiubo se dintao khai-e. Tamai police haidi wanglu mak bam, wang mak thakde. Pachaliga thainai aliugu CSO leaders thiujiu kabambo aliu thainai aliugu oja chiura mine, aliu Liangmai ruang gasu ansam ga changam kamjiu kabambo. Haisidi thainai aliugu Children Festival ga pachun wijiu wangbamme chiujiu chiu-e. Haijeng gasu namaidi nalun simak bam talakge, sijeng gasu, nazan ken pakhai sai nangdi chalungsajiu hailam pamasuang lam malai wangkhai raleng natudi kukhai-e. Aliu chakhuang thiujiu bambo Sir Isaac Charuinamai, GS Ansam, haise All Naga Student Association Manipur pana, chiujiu padi changam kamjiu bamme, nang wangsai, wangbamsai, chalungsajiu hailam malai pad khailo. Okay. Wang mak bip thakde, chiujiu wang mak maidung lengra suanai aliu chiujiu padon padon thiujiu aliu pikhai lane, chiujiu, pachaliga haise aliu pikhai maksai, haichiujiu din bambo kum, program loi makjiu chiujiu paleng paleng wang mibo donjeng gasu aliu pawan haichiujiu lurai bambo-e. Padon gasai, thainai aliu leng donjeng gasu live streaming kamjiu kabambo aliugu jamaidung, naliu chalungsajiu haiga pamaga malai wangkhailo, live streaming ga wangkhaijiu kabambo team chalungsajiu hailam malai wangkhailo. Thainai naliu pen gasu aliu Liangmai pabam hinaga haiga wangtang lu mak bam tadi, naliu pen gasu pabam pabam gasu haibo aliugu festival changijiu kabambo haise phuijiu bambo-e. Haijeng gasu naliugu, naliu ngam kakung bam pubam tadi aliuniu kukhaiboga naliu chunwi wijiu wangkhaibo jeng gasu naliu tudi thonkiu-e katiubo kalen poina aliugu committee sai lamsu pikhaine, naliu chalungsajiu hailam pamaga chapkhailo. Live streaming nakhoi, team du sida ngusibena lepiu. Pachaliga LED team, LED team di chalungsajiu hailam malai padkhailo. LED team di chalungsajiu malai padkhailo. Okay, thonkiu de. Aliu pageng kabambo, pitanglu kamakbo hina nsuanai aliu pikhai lane, nthai lanleng ra, haichiujiu pawan haikat suna akhu lamsu loikhaine, thonkiu de. Hello, agi mi ma? Agi chang gi mine sia. Naliu silam taolo agi misa aliu hailam tiang khai ma chapam min chiurabo. Anyway, chalui khat nia sum dam yu thiu lumbu kha ke sia. You ready? Are you really ready? Wi-e. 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 And Christo. Wow, that's nice. Tingwang kiga wang lanbam ma haise. Kawibo khatde, maichun kawibo khatde, naliu rande makum bamlo si makge chiudi aleng ra wichang wi-e chiujiu paopad khai-e. Tathoi lui 391 ga chiu raokhai bamme. Pawan machang Tingwang ga mathalulo. Palamra tacheng matip, tacheng ga kamatip mainiu pachun wijiu Tingwang ga matha bamme sai, it's a very beautiful thing. Kawibo khatde chiujiu raokhai bambo-e. Dana aliu chalui khat try kambo-e chiudi light niu problem bammijiu kamdao lakjiu tuhoi kamkhaine naliu chalungsajiu. Ho, si mathiu thiu ke sia. Hello, hello. Are you ready? Hello. Hello, hello. Awumbo-e, awumbo-e. Please repeat. Awumbo-e. Halam, your part. Second, please, your part. Hello, hello. Part. Hello, check. Hello. Awumbo-e, awumbo-e. Awumbo-e, awumbo-e. Please know your parts, okay? Try come now. Hello, check, check, check. Hello, check. First row, second row, third row, fourth row sa. Row nia nia no. Hailam row sa i thiu khon na thiulo no. Chiulujiu tune aliu theme song di. Oh, sije. Pu pu part khailo kam no. Awimbo-e. Hai row, awimbo-e. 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 You ready? Hey, chiu madam khai, chiu makhai. Everybody, mathiu wangsi, are you ready? Awimbo-e. Awimbo-e. Awimbo-e, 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 awimbo-e. Aliu Tingwang namai hai wangjiu, aroi bam thainai. Aliu Tingwang namai hai wangjiu, aruang bam thainai. Ooh, awimbo-e, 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 awimbo-e. Chiu chiu khe. Nice, nice, ngao-e. Naliu pon khai mui, Liang pon khai mui lu dance kam ngao-e. Hello, check, hello, check, hello, check. Aliu mathiudi pamalam phuilujiu thiujiu action kam khe. Come on, come on. Mai matan khai khe. Paphai, paphai, pikhai mai, mathiu si paphai, paphai, haisi pabam, pabam ga khai raleng kheng khai ye. Namaidung, okay. Mathiu si paphai, paphai, hai pabam, pabam ga khai raleng, chiujiu mathiu tu dinkhai ye. And Christo. Tuhoira, part, part kamrap no. Hello, hello. Siang. Okay. Haibo gu row haise ni, row. Siang. One, two, three, naliu ngao ma ngao ma si makge. Kam dai khe siang. Oh, guitar pal makge hai lam chalungsa khai khilo. Chiulujiu namai naliu saokum mai dance kamkhai kani bam maksai chalungsa tuhoi ga padkhailo. Please come. Wanglo. Pawan hap saisuijiu wanglo. Tingwang jat leng. I dance kamkhai ni-e chiumai chalungsajiu padkhailo gani. Masuang palo. Palo, palo, chalungsajiu palo. Quick, quick, come on. Yes, haigani. Hello, kasiam khangsu, khangsu. Dance kamsi bamse. Kamsi kabammai palo. Hai hang lamdi chapkhailo. Pad karai min ri lam khangsu. Hai pama lamdi khangjiu chapkhai kren lo. Wow, wow. Ngao-e, aliu-e, khang-e. Hai, akhangmai maitu ngaoman kamjiu. Akhangmai, where are you? Akhangmai. Akhangmai. Wow, beautiful. Khai khanglo. Okay. Okay, aliu salang khabane. Tuhoira, wilam, hanglamdi chaplo, hanglamdi chaplo. Yo, wilam, hanglamdi chaplo. Wang chapkhai kren lo, come. You can come and stand. Theme song. Chaphai, chaphai ben bam khai-e. Chaphai ben bam khai-e. Tuhoi theme song hai, chaphai. Wi-e. Sai hao makge. Wi-e. Wi thu-e. Aliu param param ga VBS haise kam kambo-e. Haikum ga practice haise wichang wibo-e, namai haise aliu suangga palujiu dance kambo chiubo rinde kawi bamlo. Ngao wichang ga wi-e. Yo, chalungsajiu kamsuno. First row maise. Oh. Kathiu maise, wilam chapbo maise. Oh. Kam dai. Next, four, five, six, you know. Part, part, please. No, part, part. Oh, oh. Next. Oh, oh. Pat pat kam tao se. Ready? Are you ready? Yes. Volume keyboard, please. Yes. Vocalist gu loi. Increase the volume. Aliu gu vocalist gu volume, please increase the volume. Wow, ngao-e. Jesu Khrista, Tingwang gu lungsiat jengniu masikhai-e. Aliu Rapiu Jesu Khrista, Tingwang gu lungsiat jengniu aliutu kam masikhai-e. Khrista pen gasuniu lungsiat daode, Jesu Khrista ga pikhaibo hina. Khrista pen gasuniu lungsiat daode, Jesu Khrista ga pikhaibo hina. Aliuleng kamde, aliuleng kamde, aliuleng kamde, and Khristo. Tingwang namai leng machang lakbo ha-e. Halam kabam di dance kamde. Paniu kamkhai rai mibo nahdung-e. Ngao-e, ngao-e. Pagu chamre, hina si aliuleng-e. Pawang dimai, lungthiujiu aliu lung-e. Aliu Rapiu Jesu Khrista, Tingwang gu lungsiat jengniu aliutu kam masikhai-e. Khrista pen gasuniu lungsiat daode, Jesu Khrista ga pikhaibo hina. Aliuleng kamde, aliuleng kamde, aliuleng kamde, and Khristo. Come on, once again, once again, come on, hey. Once again. Come on, guys, yeah. Start, start, start. The same song. Same song. Haibo lui haise kamlan khe, aliu gu theme song haise, kamsi makjiu tadbo dao lakge. Pasai lam chapbo bammai di chalungsajiu kamkhai kilo, you are live. Kamwi khe, kamwi khe. Tingwang namai leng machang lakbo ha-e. thiujiu kam majikhai-e. Aliu Rapiu Jesu Khrista, Tingwang gu lungsiat jengniu aliutu kam majikhai-e. Khrista pumga suniu lungsiat daode, Jesu Khrista ga pikhaibo hina. Khrista pumga suniu lungsiat daode, Jesu Khrista ga pikhaibo hina. Aliuleng kamde, aliuleng kamde, aliuleng kamde, and Khrista. Tingwang namai leng machang lakbo ha-e. The last time, come on. Paniu kada khairai mibo nahdung-e. Pagu chamre, hina si aliuleng-e. Pawang dimai, lungthiujiu aliu lung-e. Aliu Rapiu Jesu Khrista, Tingwang gu lungsiat jengniu aliutu kam majikhai-e. Khrista pumga suniu lungsiat daode, Jesu Khrista ga pikhaibo hina. Aliuleng kamde, aliuleng kamde, aliuleng kamde, and Khrista. Praise the Lord. Sabamlo, haliu saisuniu kamkhai sa. Natu thon-e, natu thon-e. Kamsi bamme sa. Yes, yes, come on. Are you ready? Come on, come on, come on. Mawi-e. Amiknianiu Rapiu bensan kawi thiu i ngao. Abennianiu i ben thiujiu natu thuon-e. Alungchun pakhiangnaniu natu thuon bamde. O Rapiu, tukhailo nalungsiat siniu. Kahembo nadui kum bamde, masaisuijiu i tadde. Amiknianiu Rapiu bensan kawi thiu i ngao. Abennianiu i ben thiujiu natu thuon-e. Alungchun pakhiangnaniu natu thuon bamde. O Rapiu, tukhailo nalungsiat siniu. Kahembo nadui kum bamde, masaisuijiu i tadde. O Rapiu, tukhailo nalungsiat siniu. Kahembo nadui kum bamde, masaisuijiu i tadde. I ngamlune. Come on, are you ready? I ngamlune. I ngamlune. Come on, come on, come on, team, okay. Mathiu thiuke. Ningting mainiu dinne, nang wakamdi ngamlu lakge. Nasuangga chamiu ram jengse, nang wakamdi kenpad ngamlu la. Ho, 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 iniu dinne. Ho, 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 iniu dinne. David. chang tu kamshatlo. Israel mainiu pibo duipui khenpadlo. I ngamlune, Arawang kalijiu makge. Hembo rithan wang bamde. Rimrimjiu aphen bamde. Mainiu atu khaikiu bamde. I chap ngamme hiuna akhu bam. Ho, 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 iniu dinne. Ho, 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 iniu dinne. Come on. David niu dibo Goliath pi tanglu, Samson niu dibo. Wow. Israel mainiu dibo padlo. I ngamlune, Arawang kalijiu makge. Oh, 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 oh. Ho, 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 iniu dinne. Ho, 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 iniu dinne. Last time. David niu dibo Goliath pi tanglu, Samson niu dibo phuichang tu kamshatlo. Israel mainiu dibo duipui khenpadlo. I ngamlune, Arawang kalijiu makge. Yes, yes. Oh, yeah, yeah, yeah. All right. Okay. Agi khang mi thakge. Khrista ga. Kamda khija, Khrista ga. Kamkhai ni bang hama. Oh yes, that's the spirit. Yes. Jesu zanga ringbo bamme, pahai karingbo npui si-e, pahai majibo npui si-e, kakhuga malumjiu bamlo. Khrista ga wanglulo, ringnimai hina wanglulo, pawan bamga wanglo. Khrista ga wanglulo, ringnimai hina wanglulo, pawan bamga wanglo. Jesu zanga ringbo bamme, pahai karingbo npui si-e, pahai majibo npui si-e, pakhuga malumjiu bamlo. Khrista ga wanglulo, ringnimai hina wanglulo, pawan bamga wanglo. Khrista ga wanglulo, ringnimai hina wanglulo, pawan bamga wanglo. Saira aliu chalui kalun chun aliu practice kamkhai mibo. Aliu lui, aliu chalui kasan khat katira kum kasa, Lay Me Down thiusi bam ma? Lay Me Down. Lay Me Down. Naliu chalungsa naliu wang tao kren sano, thon kiu e no. Kamu-e mathiu ben kiu khai bige. Mai maga chap kungkung tu chap kren bambo-e. Praise the Lord. Okay. Lay Me Down. Thiu kasi ma hina, ntao kani mai ntao sulo tu makge no, please. Lay Me Down thiu si ma chalungsa thiu kage. Alungchun pikhai-e, dibo di, siambo di, aringting katpa khai-e. Aben hai jukhangjiu, alui hai lukhailo, aringting katpa khai-e. Aringting katpa khai-e. Ina kiujiu pikhai kamde, nazai niu liulu mide, na kiujiu pikhai kamde. Woho, I pachangjiu pikhai kamde, nang makjiu kakhimai ha, na kiujiu pikhai-e. I wasao thiu lalakge, apumtan wadi ha, aringting piben khailo, ben, ben, aringting piben khailo. Ina kiujiu pikhai kamde, nazai niu liulu mide, na kiujiu pikhai kamde. Woho, I pachangjiu pikhai kamde, nang makjiu kakhimai ha, na kiujiu pikhai-e. Achun wijiu sen sune, nachun thiulo, achun wijiu sen sune, nachun thiulo, achun wijiu sen sune, nachun thiulo, Rawang. Oh, achun wijiu sen sune, nachun thiulo, achun wijiu sen sune. habo-e chiudi pawan theng mi saisuijiu, mathiu pi makhum kiusai Tingwang khu kangkha khengkhe. Piu Tingwang yo, nangniu aliuleng pawan kawi pikhaibo bam kum Tingwang yo tuhoi program haise sulujiu tadkiu bam wan-ga nangniu aliuleng kawibo, aliuleng pumtan daosanbo thiukhai bamtu di thonkiu-e Tingwang yo. Chalad chalui din karabo de hina thoikhai bilo aliuniu tuhoi wang aram kabambo haibo gu gathering tu haise nagu thoidam mathiu leng malu kam khairaleng kha khiulu sai Rapiu Jesu Khrista zan keng-e. Amen. Steward mai. Naliutu pisi khalanbo aliugu pawan kakungbo wan wang mide siniu namaitu niu nkimui khaira dinkhai lane. Sira nang makjiu choreography, SBS activities ga jaokhai karamai naliugu track maksai music haise tuhoi sound in charge mai khuga wangjiu pikhai kam mira tuhoi sikhai lanne. Tuhoi wangjiu pikhai mira naliutu sikhai-e. Thank you e. Thaichun aliuniu phuikhai rabo Bible bamniu sai Kaguangbo Chamret ga Psalm number 139 gu 14 ga mai hina phuicham khe. Iniu nangtu thon-e, nangtu hai pingbuibo-e, palamra nangniu kamkhaibo hina maisuang hai khatdi tasibo-e. Sise alungchun pakhiang nangniu si-e. Masanbo charao kenkiuga chiukhai mai mathiu riga Tingwang niu thoikhaibo thiu milo. Kasanbo Chamret ga phuicham rabo Bible bamsai, Kolosi mai padum 3 paren 1. Colossians chapter 3, verse 1. Mathiu phuicham khe. Kolosi mai padum 3 paren 1, papiga raokhaibo, Khrista ga saijiu ringbambo. Kolosi mai 3 gu 1. Naliura Khrista tu maluang ringsu macham kamimai-e. Siniu tinggen lam, Tingwang benjat lam, ntao bambo Khrista khuga naliu chun khailulo. Haise masanbo Tingwang chamkeng-e, chiukhai lumai mathiu riga Tingwang thoikhaibo thiulo. Good evening. Kawibo chawan. Namaidung naliu haijiu akhang wi-e, aliu wi-e, Tingwang niu naliutu lungsa bamme. Tingwang niu naliutu thoikhaibo thiu misulo. Aliu mathiu Bible bam khat phuicham ra kamkhe. Aliu Tingwang tu thon raleng, Tingwang tu kahum raleng, khatdi tu Tingwang ladkeng king raleng wangbo saisuiniu aliu Bible pon bam sune chiujiu maning-e. Namaidung niu Bible pon ma pon maklo, Bible pon kabam maidung, niu gu Bible haijiu lift up thiukhailo. Very less, very less. Right. Anyway, Bible bam khat aliu phuicham ra kamkhe. Isaiah chapter 43, verse 4. Isaiah chapter 43, verse 4 ga haichiujiu Tingwang ladkeng niu dinkhai bamme. Naliu ringting gukhaira, Iniu jat hinatu kamkhai bine. Palamra naliu hai Iniu kakungbo mai-e. Palamra naliu hai Iniu kakungbo mai-e. Chiujiu Tingwang ladkeng-e, Tingwang ladle. Khatdi Iniu naliutu lungsajiu pakendibo hai naliutu pikhaibo-e. Khatdi Iniu naliutu lungsajiu pakendibo hai naliutu pikhaibo-e. Haise Tingwang ladkeng-e. Aliu pi makum kiu-e sai Tingwang khuga kangkha khengkhe. Tinggen diga paken pangam dijiu ringjiu kabambo, aliutu damkhai lujiu pawan machangna makot marui khaijiu kabambo Apiu Tingwang Jehovah namken kadibo thiumisulo. Kadambo Rawang yo, nagu lungsiat, nagu thoidam haira maisuang ha-e, aliu natu thondi thon kamlu lakge, dindi din kamlu lakge. Chiudi kadambo Rawang yo, thonkiu-e chiubo haijiu thainai aliu mathiu wang arong lujiu natu thonjiu bamme, namken kadibo thiumisulo. Thainai Rapiu Tingwang yo, nangniu aliu nanahmaidungtu, para thiujiu nahmaidungtu nang lungsa-e chiubo haijiu thainai aliu mikniu ngaolubo donjang gasuniu natu thonkiu-e Rapiu yo, namken kadibo thiulo. Thainai aliu natu khum chamraleng, thon chamraleng, naladlui king chamraleng donjang gasuniu haibamga aliu mathiu wang arongjiu bamme. Rapiu yo, nang aliutu lungsa khailo, aliutu kha khailo, aliu npui siao khailo, aliutu kati khailo chiubo haijiu nakhuga aliu pum, aliu hiupuina, aliu ringting pakhiangna kapalujiu Rapiu yo nakhuga khengjiu bambo-e. Suanbo nabangpui atudi lungsa khai kabibo donjang gasuniu thonkiu-e. Hamirabo ringting gasuniu atudi duku pakhai lujiu, thainai natien thiuraleng kukhai bibo nai machamjiu, haibamga natien thiuraleng alengdi pawan kuibo pikhaibo donjang gasuniu damkhaibo Rawang yo, namken kadibo thiumisulo. Chiujiu thainai aliu wangjiu kabammai mathiu napiriga nagu agi-manaibo, nagu chunwibo haijiu pikiu khaijiu, aniu naladlui kuibo haijiu king chamlujiu, aliu ringtingga chunwi sanbo, natu thon sanbo ringting thiujiu lungngam miraleng damkhaibo Rawang yo, aliu mathiutu tatien thiukhai janlo chiujiu, aliutu damkhai lujiu pawan machangna makot marui khaijiu kambo khatdi du lulenna wangrabo aliu Rapiu Tingwang Nazareth Jesu Khrista zan kujiu thonkiujiu khengbo-e. Amen. Fourth Children Festival, LNBAM ga atudi du Tingwang lad share thiukhai raleng alengdi pawan kuibo pikhai bibo donjang gasuniu, raithuboga Tingwang tu dijiu thonkiu-e chiubo haijiu naliu mathiu masuangga madu pakhai-e. Paneboga atudi du lungsa khaijiu haigu program ga wang padamlu chamlulo, thoidam daolulo chiujiu atu kukhai bibo aliugu program committee i mathiu janra pan kamlu lamide chiudi du program committee, maksai children department, host church, pastors, deacon, palina haigu program ga involve thiulujiu atudi du chalungsajiu kukhai kabibo naliu mathiu tudi du thonkiu-e, Tingwang niu thoidam pikhaibo thiumisulo chiubo haidi du dinkhai len ni-e. Pasumga wangjiu kabambo nama mathiu tudi du thonkiu-e chiubo haijiu namaidung khuga di du dinkhai ni-e. Naliu wangkhaibo pen gasuniu thainai aliugu Fourth Children Festival haijiu mapung phajiu bambo-e, wijiu, chunwijiu aliu mathiu tadkiu bambo-e chiubo haijiu naliu tudi du thonkiu-e chiubo haijiu nama mathiu tudi du dinkhai len ni-e. Tingwang gu lungsabo khatdi du Tingwang gu chunwibo, agi-manaibo haijiu daojiu aliu ringting Tingwang niu kapi theng, aliu mathiu Tingwang tu thonjiu Tingwang tien thiujiu lungkhe chiubo haijiu agu sharing hao maha masuangga atiujiu Tingwang gu thoidam haijiu aliu mathiu khuga khengkhai lan ne. Thainiang aliugu, iniu aliu mathiutu, aliu mathiu leng thiujiu Tingwang ladlui dinkhai kanibo haira, agu topic hainiu, You are special. Cha, you are special. Nang hai kakungbo mai-e. Namaidung naliu haijiu kakungbo mai-e chiubo haijiu naliu mathiu khuga atiujiu share thiukhai ni-e. Aliu ringtingga namama kating mama simakge, aliu atiujiu tad kajiu kabambo ringtingga, aliu ringtingga pakak pakak kai sai aliu didu aringting haijiu de ramba leng i kadihpiriga bamjiulo. Maksai aringting haijiu iniu lungjiu kabambo haijiu pangpang lungjiu kabambo ringting-e chiubo haidi aliu maning kamakgu ra makge. Cha, nama tadi du haijiu maningjiu kabambo lad bamme. Siron makjiu pakak pakak kai sai aliu didu i haijiu kachangbo kakungbo mai ma? Am I special? I haijiu kakungbo mai ma? Maksai i haijiu just chiujiu lung kasama kilung khunga apuipiu lungsa, i di lungsa, chiulujiu singgeng ga chiujiu panglung lungjiu kabam mai-e chiujiu naliu maning bam ma? Haidi du maning kamakgu ra makge. Aliu ringtingga aliu haidi du maning padjiu bambo-e. Chiujiu thainiang haijiu wangjiu kabamma aliu mathiu haijiu, iniu aliu mathiutu kachukhai ni-e, aliu haijiu Tingwang masuangga, Tingwang masuangga aliu haijiu paman kakungbo mai, kakungbo mai, tamsinbo mai, para kathiubo mai-e chiubo haijiu thainai haichiujiu share thiukhai ni-e. Chiujiu Tingwang niu aliutu damwi khailujiu, Tingwang niu aliutu damwi khailujiu, aliuleng pi kasuibo, aliuniu kadihpiriga thinlujiu lungraleng aliuniu kam kasuibo haidi aliutu pikhaijiu, thainai aliu mathiu haijiu chunwijiu lungbambo-e. Thainai aliu chiujiu phui arongbo tingga aliu mathiu haijiu very colorful, we all are very beautiful, handsome chiubo haijiu i din ni-e. Aliu haijiu aliu kuibo, akhang kuibo, matai kuibo sunu maisuang habo-e. Haisi Tingwang gu bensen me, aliu Tingwang tu thonbui siak-e chiubo haijiu, achiujiu dinkhai ni-e. Chiujiu you are special, nang hai kakungbo mai-e chiubo haijiu, thainai aliu 4th Children Festival ga wangjiu kabammai every individual haijiu, aliu haijiu Tingwang ga i haijiu kakungbo mai-e chiubo haijiu lutao lujiu aliu chunwi chunwijiu chakiga malan wang lenlujiu, aliu ringting kabam theng Tingwang tu thonjiu, Tingwang tu machajiu lungkhe chiubo haijiu dinkhai len ni-e. Chiujiu raithuboga aliu hai special. We are special or you are special because you are God's image chiu-e. Nang haijiu kakungbo mai-e, palamra nang hai Tingwang lun-e. Nang hai kakungbo mai-e, palamra nang hai Tingwang lun-e chiubo-e. Aliu hai Tingwang lun phungbo mai hina maliang-e. Sidon jang gasuniu aliu haijiu kakungbo mai-e chiubo-e. Aliuniu Tingwang ladkeng ga phui-e sai, Genesis gu chapter 1, verse 26 panai 27 ga phui-e sai, aliuniu Tingwang niu aliu chamaina tu dechiu damkhai milo chiubo haijiu aliu sibo bamga ngao-e. Genesis chapter 1 gu verse 26 panai 27 ga achiujiu din bamme. Sigasu Tingwang niu dinsude, tuhoira aliuniu chamaina tu damsukhe, paliura aliu kumrabo-e chiubo. Paliura chamaina haijiu aliu kumrabo-e, Tingwang kumrabo-e chiubo-e. Tingwang Papiu Jesu Khrista pana Hiupuina kamsanbo paliu khangsum kumrabo-e chiubo-e. Khatdi tu aliu lun lui rabo-e. Aliuniu damrabo chamaina haijiu aliu kumgap rabo-e, khatdi tu aliu gu image aliu lun lui rabo-e chiubo-e. Sibo saila paliuniu, sijengniu Tingwang niu chamaina tu pakum gapjiu damkhaide. Maipuimai, maipiumai damkhaide chiubo-e. Tingwang ladkeng niu dinbo-e haisa. Chiujiu aliu Tingwang gu lun kaluimai khat thiujiu Tingwang niu palun kumgapjiu, pa kumgapjiu aliutu damkhaibo-e. Aliutu damkhai lujiu kadihpiriga, natu atu kadihpiriga kakhaibo haijiu, pagu character, pagu lungsasibo, pagu khengsibo, pagu manuanbo, siron makjiu pagu manang khaibibo, pagu ningting haijiu aliutu lunglen raleng donjang gasuniu nang i tu kadihpiriga khaijiu bambo-e. Sidon jang gasuniu aliu haijiu Tingwang lun kaphungbo mai-e, sidon jang gasuniu aliu haijiu, we are special. You are special, I am special, we all are special e. Delo sai, aliu Tingwang lun, Tingwang gu image, Tingwang gu lun phungbo donjang gasuniu aliu haijiu special thiubo-e. Kalu aliu gu Bible kapabo piu khangkhat niu reader niu chiujiu Psalm 139 gu verse 14 ga chiujiu raokhaijiu bamme. Psalm 139 gu verse 14 ga, haijiu chawang David niu senpad kamibo ladle Tingwang tu paniu thonne. Iniu Tingwang tu thonne, delo sai paniu atu maisuang habo tasibo hai kamkhaibo donjang gasuniu I Tingwang tu thonbo-e chiubo-e. Alungchun siakniu I si-e. Chawang David niu Tingwang niu patu dejiuga damwi khailo chiubo haijiu pa sibo pen gasuniu I Tingwang tu thonne. Tingwang tu I thonne. Delo sai paniu atu maisuang habo tasibo thiujiu damwi khai kabibo donjang gasuniu I Tingwang tu thonne, I haijiu sisiak-e chiubo-e. Chawang David niu. Sidon jang gasuniu aliu hai, aliu nama kating makga kabammai hina haijiu aliu Tingwang gu masterpiece-e. Tingwang gu tamsinna aliutu damkhaibo masterpiece-e. Tingwang niu aliutu damkhaibo haijiu kawibo tien thiu raleng, siron makjiu pamken kam madi raleng donjang gasuniu aliutu damkhai lujiu kadihpiriga khai bambo-e. Ephesians chapter 2 gu verse 10 ga aliuniu phui-e sai siga ngao-e. Aliu hai Tingwang gu masterpiece-e. Tingwang niu aliutu kawibo tatien thiu raleng, siron makjiu Tingwang niu aliu pamken kamdi raleng donjang gasuniu aliutu damkhaibo-e. We are God's masterpiece. We are God's masterpiece chiubo haijiu aliu mangai midu-e chiubo haijiu i tanjiu din-e. Chiujiu aliutu kadihpiriga Tingwang niu khaibo haijiu palun kumgapjiu khaibo-e. Chiu Tingwang gu character hinajiu aliu gu lungbo ringting hinaga, aliu gu phikeng hinaga, aliu display thiu raleng donjang gasuniu aliutu khai bambo-e. Sidonjang gasuniu namaidung aliu mathiu haijiu mainiu aliutu pi special thiu makge chiujiu aliu maning midu-e. Aliu haijiu Tingwang lun phungbo maidung-e, aliu haijiu Tingwang masuangga very special. Maisuang habo, maisuang habo, paman kakungbo, siron makjiu tamsinbo, para thiubo mai-e. Aliutu Tingwang niu lungsa bamme chiubo haijiu aliu mangai midu-e. Chiujiu Tingwang gu ladkeng gasuniu aliutu kachu khaibo bo kumjiu, aliutu Tingwang niu damwi khai-e. Iniu malumme, hakataojiu kabambo namaidung mathiu haijiu, I haijiu akhang wi-e, aliu wi-e chiujiu aliu mathiu lu kambo mai maliang-e. I haijiu kamsi-e chiujiu lujiu kabambo mai maliang-e. Si hinajiu aliu maningtao lujiu, aliu ringting kabam theng, kalu chawang David niu Tingwang tu I theng thonkiu-e, delosai pa atu damwi khai bibo donjang gasuniu thonkiu-e chiujiu Tingwang tu chawang David niu thonjiu lungjiu kabambo kumjiu, aliu mathiu didu, aliu ringting kabam theng Tingwang tu thonkiu-e, Tingwang yo, nang atu nalun kumgapjiu damkhai kabibo pen gasuniu, nang atu paman kungjiu damkhai bibo pen gasuniu thonkiu-e chiubo haijiu aliu Tingwang tu thonjiu bamkhe chiubo haijiu dinkhai ni raithuboga. Paneboga, you are special, we are special because we are in God's plan. Cha, nang haijiu special, I haijiu special, nang hai Tingwang machun ga bambo-e. We are in God's plan. Jeremiah chapter 29 gu verse 11. Jeremiah chapter 29 gu verse 11 ga haichiujiu raokhai bamme. Iniu wahina si bamme, naliutu pi magenthiu makra, pijiu aman khaira, pasai leng kawi pikhaira, Iniu machunbo bamme. Haise Tingwang ladkeng-e. Tingwang niu paniu aniu leng machun bambo-e. Aliutu pi aman khaira leng, aliutu pi pasaiga kawibo lun, kawibo lunlung thiujiu lungra leng donjang gasuniu pajiu pawan machang naga aliu chamaina leng makumjiu bambo-e chiubo-e. Tingwang gu machun haijiu aliuniu nai kamchang ngao mak bam tadi tu, Tingwang gu machun haijiu wibo-e. Tingwang niu aliu chamaina leng machun khaibo haijiu maisuang habo-e. Tingwang niu aliutu pi lungwi khai ni-e. Tingwang niu pi aliutu ningting bamjiu kadihpiriga pi amanjiu lungkhai ni-e. Siron makjiu aliu lungwang rabo ringting, aliu gu future lengdi tu paniu aliutu machunbo pikhai-e. Ramgunbo, machunbo hope haijiu pikhai bi-e. Sidonjang gasuniu, nang I haijiu Tingwang gu machun ga bambo-e. Tingwang niu nang I haitu pagu tinggen diga tatien thiura leng donjang gasuniu aliu mathiu leng role pikhai bambo-e chiubo haijiu aliu mangai midu khe. Yes, Tingwang gu plan ga aliu haijiu bambo-e. Chiudi tu kadihpiriga nuan haisiniu, kadihpiriga nuan haisiniu kalu Tingwang gu lun aliutu damkhaibo haijiu nuan haisiniu kam kali khai mibo-e. Romans chapter 5 verse 12 ga chiujiu din-e. Romans chapter 5 verse 12 ga, nuan hai mai khangkhat gasuniu kadihpiriga wang mide, sichiujiu sibo nuan gasu kasaibo hai wang mide. Sichiujiu kasaibo haise chamaina hina khuga wangtang mide. Palamra mai hina si nuan tien mide. Palamra mai hina haise nuan tien mide chiubo-e. Romans chapter 6 gu verse 23 ga aliuniu phuilen-e sai. Romans 6 gu 23 ga aliuniu phuilen-e sai, haichiujiu dinjiu bamme. Palamra nuan phijeng sira kasaibo-e. Chiudi Tingwang niu aliu Rapiu Jesu Khrista pen gasu pikhaibo kalen sira tingtheng karingbo si-e. Tingtheng karingbo si-e. Aliuniu nuan tienbo donjang gasuniu Tingwang gu machun haijiu aliu khuga kam kali khai mi makge. Chiudi tu aliu pao-pe Adam panai Eve niu kadin chiu makjiu nuan tienbo donjang gasuniu kadihpiriga nuan haijiu wang mibo-e. Si donjang gasuniu aliu mathiu haijiu nuan thiu mibo-e. Chiudi tu kalu Tingwang niu aliu chamaina tu palun kumgapjiu damkhai kamibo haijiu palina kam ha mi makge. Delosai Adam panai Eve niu nuan tien mibo sai aliuniu Genesis chapter 3 gu verse 21 ga ngao-e. Genesis chapter 3 gu verse 21 ga Adam panai Eve panai phaini khai makjiu kabambo, panai gu nakedness haijiu cover thiu raleng, gomnam raleng, Tingwang niu panai leng chakhao gu pagi gasuniu chaphaini kasem khailujiu panaitu pi cover thiukhai bibo-e. Sibo nai macham gapjiu thainai, Tingwang niu kalu nuan niu aliutu kamsa kamibo haijiu Tingwang niu pagu plan ga aliutu ditu juringbo pikhai raleng, maksai ranpad lenlu raleng donjang gasuniu tatien thiukhaibo-e. Chiujiu aliu haijiu Tingwang gu plan ga, Tingwang niu kalu nuan niu aliutu kamsa mibo niu tadi tu piwijiu paniu machun khaiboga pi aliutu lungkhai len raleng donjang gasuniu pagu juringbo, karingbo ringting, ranpadbo ringting pikhai raleng donjang gasuniu pana pumlibo tu langkhaibo-e. Jesu Khrista tu kadihpiriga langkhaibo-e. Chiujiu First Timothy chapter 2, verse 3 and 4. First Timothy chapter 2, verse 3 and 4. Verse 4 ronna chiujiu kenkhaine, para mai hinatu rankhai nibo, khatdi majibo tu pisikhai nibo-e. Tingwang hai aliu mathiutu rankhai ni-e. Mathiutu juringbo ringting pikhai ni-e. Siron makjiu aliutu kamajiboga pi lungkhai ni-e. Kamajibo haijiu Tingwang niu aliutu pi sikhai ni-e. John chapter 1 gu verse 12 ga haichiujiu din-e, John chapter 1 gu verse 12 ga. Tingwang tu chiudi maidung khangsia niu patu lukhai-e, khatdi patu malum khai-e, sichiujiu paniu paliutu Tingwang nahdung pithiukhaira pumtan pikhai-e. Tingwang nahdung thiura paniu pumtan pikhai-e chiubo-e. Chiujiu aliugu ringtingga kawibo tien thiura leng donjang gasuniu, Tingwang niu aliutu ranpad raleng donjang gasuniu, juringbo ringting pikhai raleng donjang gasuniu, naringtingga, aringtingga Tingwang niu tatien thiukhaijiu bambo-e. Chiujiu thainai aliu haiga wangjiu kabambo haijiu, maksai Tingwang niu aliutu damkhaibo haijiu, it's not an accident. Haijiu accident makge, maksai haijiu kamaobo makge. Tingwang niu intentionally natu kadihpiriga damkhaibo-e, intentionally natu thainai haigu fourth Children Festival ga puiwang khaibo-e. Chiujiu aliu mathiu haijiu Tingwang gu makumga, Tingwang gu machunga aliu bambo-e chiubo haijiu aliu mangai midukhe. Tingwang niu natu lungsa-e. Tingwang niu kalu aliu pao-pe Adam nai Eve niu nuan tienkhai kamibo gasuniu aliutu pi kam masan khai ni, kam maji khai ni, aliutu pi juringbo tien, juringbo pi daokhai ni-e, tingtheng karingbo pi daokhai ni-e. Sidonjang gasuniu nama aliu mathiu, aliu mathiu haijiu Tingwang tu malum rabo, Tingwang gu tiendi aliu ringtingga tienkhai karabo haitu aliu machunjiu bamkhe chiubo haijiu dinkhai len ni-e. Chiujiu aliu mathiu haijiu Tingwang gu kadihga aliu mathiu haijiu tatien thiu bambo-e chiubo haijiu aliu mangai midukhe. Aliu nahmaidung aliu mathiu haijiu very special. Delosai Tingwang niu pagu makumga, maksai pagu machunga, pagu plan ga aliu didu jao bambo-e. Pasumboga, you are special because you are chosen generation. Nang haijiu kakungbo mai-e, palamra nang haijiu kada kalubo jat-e. Chosen generation, kada kalubo jat-e chiubo-e. Tingwang ladkengga aliuniu phuilen-e sai, 1 Peter chapter 2 gu verse 9 ga, 1 Peter chapter 2 gu verse 9 ga haichiujiu din-e. Chiudi naliura kada kalubo jat, chawang gu singkudung, masanbo jat, masanbo jat, Tingwang maisiak thiubo, Tingwang gu maisuang habo tienkam situ din madu padra, tamiubo gasu pagu maisuang habo kabenbo gasi kupad khai mibo-e. Aliu haijiu kakungbo mai-e palamra, aliu haijiu kupad kamibo jat le. Aliu haijiu kadapad kamibo, kupad kamibo jat le chiubo haijiu aliu mangai midu khe. Aliuniu sport matheng karaleng pagu team, just football team, football matheng kara gu team haidujiu, paliu gu team gajiu katam katambo paliuniu kam kangambo, kam kangambo, defend kam kangam maidungtu pi defender thiu-e, keeper kam kangam maidungtu pi keeper kamme, striker kam kangam maidungtu pi striker kamme, sirao makjiu kaki kaki cha di bam karenne. Chiujiu paliuniu gu kangamga, paliutujiu kadalujiu pi football haijiu mathengbo-e. Sibo nai macham gapjiu Tingwang niu didu natu atu kadapadlujiu, pagu Tingwang kadileng tatien thiuraleng donjang gasuniu, pagu team ga jaoraleng donjang gasuniu, nang atu kadapad mibo-e chiubo haijiu mangai du khe. Old Testament ga aliuniu phui-e sai, Israel mai haijiu Tingwang niu kadapad kamibo, Tingwang niu kadapad kamibo, Tingwang niu ku kalubo mai-e. Chiudi Jesu Khrista, New Testament gara, Jesu Khrista kawangbo tingga, Jesu Khrista tu kamlumai hina haijiu kada kalu, kadalubo, kadapad kamibo jat-e. Kalu Israel mai haijiu God's special people chiubo-e Old Testament time ga. Tuhoira aliu kamlumai mathiutu, Jesu Khrista wang kamibo saila kamlumai hinatu aliutu didu God's special people chiubo-e. God's special people chiubo-e. Chiujiu aliuniu Jesu Khrista tu malumbo tingga, I nuan mai-e, Jesu Khrista maksai, I ring ngam lakge, I karingbo dao ngam lakge, kamanbo ringting dao ngam lakge, chunwibo ringting dao ngam lakge, chiujiu Tingwang tu malum lu kamibo mai hina haijiu Tingwang niu kadapad khai kamibo maidung-e. Chiujiu nagu background katam katambo, nang lungwi ma, lungsa ma, maksai kamsi ma, kamsi ma, ma si makge. Chiudi tu Tingwang tu malum lu mi sai, Tingwang niu natu kadapad kamibo, kada kalubo, kadapad kamibo jat chiubo haijiu ye. Colossians chapter 3 ga verse 1. Colossians chapter 3 gu verse 1 ga kalu kenkhai kamibo kumjiu, naliura Khrista tu malong ringjiu macham kami mai-e. Siniu tinggen lam, Tingwang benjat lam taojiu kabambo Jesu Khrista tu phuilujiu, Jesu Khrista tu phuilujiu maksai Jesu Khrista khuga naliu lungchun khailulo chiubo-e. Naliu lungchun khailulo chiubo-e. Chiujiu aliu haijiu paman kakungbo mai-e chiubo haijiu aliu mangai midu khe. Aliu haijiu kada kalubo, kadapad kamibo jat khatle chiubo haijiu mangai midu khe. Siron makjiu a royal priesthood chiu-e. Chawangdung gu singkudung chiubo-e. Old Testament ga aliuniu phui wang-e sai, singkudung haisiniu temple ga paliuniu changam hinajiu kambo-e. Siron makjiu paliuniu Tingwang panai chamai kakhiga paliuniu alam khaibo-e. Chiudi tu aliu thainai kamlummai khat thiujiu, Jesu Khrista tu kamlummai khat thiujiu, aliu haijiu Tingwang khuga aliu mai, Tingwang khuga aliu directly, aliu tai Tingwang khuga mainiu aliu leng alam khai kara ha-e. Tingwang khuga aliu directly pagu throne of grace ga aliu wangdi sui-e. Siron makjiu aliuniu maileng tadi tu Tingwang khuga paokhai kangam gu te, paokhaibo gu tenkam haijiu aliu tenbo di sui-e. Tenbo di sui-e, namaidung loi sune, loi sune, manang dulo, naliu chalui di thiu len sune, dance di kam len sune, chiudi aliu pon khatra, Tingwang ladlui di du, masim rimjiu kingkhai khe chiubo haijiu, namaidung mathiu di request thiukhai lene. Chiujiu aliu haijiu, thainai ra, chawangdung gu singkudung mai thiu mibo-e. Aliu Tingwang masuangga aliu wangbo di, mainiudi aliutu khamnam rabo di ha-e. Siron makjiu aliu Tingwang khuga maileng donjang gasuniu paokhai rabo ditu aliu haijiu direct access bambo-e. Tingwang niu aliutu pamken kamdi raleng donjang gasuniu chawangdung gu singkudung chiujiu aliutu kada pakhai mibo-e. Siron makjiu a holy nation chiu kalen-e. A holy nation, masanbo jat chiubo-e. Tingwang niu aliutu mathiu rong gasuniu tamsinjiu set apart, tamsinjiu kada pakhai mibo-e. Delosai, aliuniu 1 Peter chapter 1 verse 15 ga ngao-e. 1 Peter chapter 1 verse 15 ga haichiujiu din-e. Sibo suang, naliutu kukhaibo Tingwang si masanbo kumjiu, naliudi kambo hinaga masan lulo chiubo-e. Tingwang niu aliutu kalu kada pakhai mibo, aliutu chawangdung gu singkudung thiuraleng, maksai masanbo jat khat thiuraleng, aliutu kada pad khai kamibo haijiu, pa kumgapjiu lungraleng, pa masan-e, Tingwang haijiu kamasanbo Tingwang-e. Chiujiu aliudi aliugu ngamkam hinaga masanjiu lunglo chiubo-e. Masanjiu lungraleng donjang gasuniu aliutu Tingwang niu kada pakhaibo-e. Kakanamboga sigu 1 Peter chapter 2 gu verse 9 gu kakanamga chiujiu din-e, God's special possession. Aliu Tingwang maisiak thiubo-e. Tingwang maisiak thiu mibo-e. Aliu haijiu God's special possession. Aliu haijiu Tingwang gu property-e chiubo-e. Tingwang gu property chiubo-e. Sidonjang gasuniu aliutu Tingwang niu kalu kada khai bide, aliutu pi chawangdung gu singkudung thiukhaide, aliutu masanbo jat thiuraleng kupa khai bide. Aliu Tingwang mai thiusiak lubo-e. Sidonjang gasuniu Tingwang maken haijiu kam madi lujiu lunglo chiubo-e. Tingwang maken haijiu nagu kabambo ringting, nagu ringting gu phikeng hinga, Tingwang gu lungsabo, Tingwang gu khengsibo, Tingwang gu manuanbo, Tingwang gu manang khai bibo haijiu nagu naliu gu ringting ga Tingwang khuga madu lan, chamaina khuga madu lenjiu Tingwang maken kam dijiu lunglo chiujiu aliutu kada khai bibo-e. Chiujiu aliu thainai, aliu 4th Children Festival ga aliu wangjiu kabammai nama katingma aliu mathiu maningtao raleng bamme. Delosai, aliu haijiu kakungbo maidung-e. Aliu haijiu Tingwang lun phungbo donjang gasuniu aliu kakungbo mai-e. Aliu gu kam kasibo haijiniu aliu kakungbo mai thiu makge. Chiudi du Tingwang gu lun kaphungbo donjang gasuniu aliu haijiu kakungbo maidung-e. Siron makjiu aliu haijiu Tingwang gu machun ga, Tingwang gu plan ga nang i jaobambo-e. Sidonjang gasuniu aliu haijiu kakungbo mai khatle. Kakanamboga aliu haijiu kakungbo mai-e, delosai, aliu haijiu kadapad kamibo mai-e. Aliu haijiu mathiu rong gasuniu kadapad kamibo mai-e chiubo-e. Aliu sidonjang gasuniu sibo lad haijiu phunglujiu, Tingwang niu aliu ringting pikhai theng, aliu didu Tingwang namaidung-e, I hai Tingwang na-e, I haijiu kakungbo mai-e, I Tingwang gu lun, Tingwang kumgapbo-e, Tingwang lun phungjiu bambo-e, Tingwang gu character haijiu I phungjiu bambo-e. Siron makjiu Tingwang gu plan ga pagu tinggen gu ngamkam ga I didu jaojiu bambo-e. Siron makjiu atu didu kada kalubo mai thiujiu Tingwang niu atu khai bambo-e chiubo haijiu aliu maningtao lujiu, aliu gu ringting ga aliu lunglenjiu lungkhe chiubo haijiu thainai namaidungtu chiujiu dundao thiujiu kachu khai ni-e. Chiujiu Tingwang niu aliutu lungsa khai kamibo, Tingwang niu aliutu kadapad khai kamibo, aliutu paman kakungbo thiujiu lukhai kamibo haijiu aliu mai khuga di dinlen lujiu, aliu gu ringting di transform thiujiu, aliu ringting di kali lujiu, mai ringting di kali khaibo, aliu ringting di kali khaibo ringting thiujiu lungkhe chiubo haijiu dinkhai ni-e. Chiujiu wangjiu kabambo namaidung mathiu chalungsajiu chaphang khailo. Namaidung mathiu chalungsajiu chaphang khailo. Chaphang khailo. Chiulujiu aliu gu right hand, right hand haijiu aliu gu chest ga khai khe. Cha. Right hand haijiu aliu gu chest ga khai khe. Chiulujiu, I am special chiu din khe. I am special. Cha. Tinglen khe, I am special. Then aliu gu point finger haijiu point kamlujiu amungga kabambo maitu, amungga kabambo aka puitu, you are special, chiu-e. You are special. Again, you are special. Lastly, both hands. Bang ne. We are special. Again, we are special. Quickly. Cha, kam kalang khe cha. Quickly. Cha. One, two, three. I am special. You are special. We are special. Cha, aliu haijiu mangai midu khe. Aliu hai fourth Children Festival ga Tingwang ga aliu haijiu kakungbo mai-e. Aliu hai Tingwang lun-e. Cha, aliu hai Tingwang lun phungbo donjang gasuniu aliu haijiu kakungbo mai-e. Aliu haijiu Tingwang gu machun ga, Tingwang gu plan ga aliu haijiu jaojiu kabambo mai-e. Aliu haijiu kakungbo mai-e palamra, aliu haijiu kadapad kamibo, cha, kupad kamibo maidung-e chiubo haijiu mangai midu khe. Aliu pi makhum kiu-e sai, namdung chiu chapkhailo, aliu pi makhum kiu-e sai, aliu Tingwang khuga kheng khe. Lungsasibo, tinggen diga paken pangam dijiu, ringjiu kabambo, aliutu damkhai lujiu, pawan machangna makot marui khaijiu kabambo, Arapiu Tingwang Jehovah, ntudi sonkiu-e. Thainai didu nangniu lungsa khaibo pen gasuniu, aliu mathiutu Rapiu Tingwang yo, aliu haijiu nakhuga dejiuga kakungbo mailo, chiubo haijiu nangniu aliutu pi maningtao khai lenbibo donjang gasuniu, thonkiu-e, chiubo haijiu Rapiu nakhuga madu khai-e. Thainai wangjiu kabambo Rapiu Tingwang yo, nahmai mathiuna piriga nagu thoidam kuibo pikiu khailo. Thainai paliuniu naladlui kuiboga Rapiu Tingwang yo king kalubo, paliuniu kaki kaki mangai kam mibo niu tadidu, paliu haijiu nakhuga kakungbo mai-e, nakhuga nalun phungjiu kabambo mai-e, nagu machun ga paliu didu jaojiu bambo-e, siron makjiu paliu haijiu kadapad kamibo mai-e chiubo haijiu paliu ringtingga wadao khatdi tu pi mangai khai mi makjiu, pachang paling natu sijiu, nagu kukhu suikhaibo wan-ga natu didu lutao lujiu, paliu ringting kabam theng, nang wang mak then Rapiu Tingwang yo, natu lungsajiu, natien thiujiu, napun nagu agi-manaibo, nagu chunwibo haijiu lutao lujiu paliu ringtingga, Rapiu nagu tadsibo thoidam haidi daolujiu kalungbo pithiu khai janlo chiubo haijiu kasonbo nabangpui agu rathoi-e. Siron makjiu Rapiu Tingwang yo, wangjiu kabambo nahmaidung mathiuna piriga nagu thoidam kuibo pikiu khailo. Thainai paliuniu haibamga wanglujiu Rapiu Tingwang yo, naladlui thiuboga paliuniu chunwijiu kabambo, khatdi tu naladlui kingboga paliu chunwijiu, paliu diu wijiu kabambo pakhiangnaga nangniu thoidam pikiu khailo. Chiujiu thainai paliu mathiu didu Rapiu Tingwang yo, natu kasibo haijiu, natu thonbo haijiu, natien thiubo haijiu, dejiuga wilo chiubo haijiu paliu experience thiulujiu paliu ringting kabam theng, namken kam madijiu lungbo thiukhaibo, lungbo thiu misulo chiujiu, thainai haibo nahmaidung pakhiangna ringting, paliu pum, paliu hiupuina pakhiangna haijiu Rapiu nakhuga bensen khaibo-e, paliugu ringtingga paliuniu tienrabo, ruirabo, tienkam, ngangkambo hinaga tadi, Rapiu nang lungsa khaijiu nagu sao makbo thoidamjiu pikiu khai janlo. Paliu npui siao khailo, paliutu katikhaijiu, naleng donjang gasuniu lungbo nahmaidung thiu ngamlu raleng donjang gasuniu kha khailo. Papui-piu kadin kachiubo na, pagu leaders maidung kadin kachiubo na, lungsa sijiu kalung manahmaidung thiu ngamlu raleng di, nagu thoidam pikhai len janlo chiujiu, aliutu damkhai lujiu pawan machangna makot marui khaijiu kabambo, khatdi tu aliutu lulenna wangrabo, Apiu Tingwang, nazan kujiu thonkiujiu khengbo-e, Khrista zan gasuniu wahina kangambo thiu misulo. Amen. Yeah, thank you. Please be seated. Thonkiu de mathiutu Tingwang niu thoidam pikhaibo thiu misulo. Lon madai Children Festival ga wangjiu kabammai mathiutu Rapiu Tingwang niu thoidam dibo pikhaibo thiumilo chiujiu kanui khai-e. Masanbo ariak khuang gasu Pasumbo John 1 gu paren 2, 3, 4 ga chiujiu kanuikhai bamme. Iniu kungbo singna yo, nang hiunaga wibambo kumjiu napumdi wijiu bamra, khatdi wahina wibamra Iniu khengbambo-e. Chiubora nangniu majiboga tadkinbo kumjiu, singna khangsianiu haiga wangjiu, nang majiboga lungbamme chiubo paokhaiboga I achun wichang wi-e. Anahmaidung yo, siniu majiboga tadjiu bambo raha sikhaijiu achun wibamme, sisuang wira ha-e. Masanbo Tingwang gu ladkeng kenkiuboga chiu khaimai mathiu riga Arapiu niu thoisan khaibo thiumilo. Aliuleng ladtikhaibo puinadi, nahmaidung leng kakheng thiukhai mine. Naliu chariudi naliu bam gasu suchap khai leng khelo, naliuleng I kakheng thiukhai ra kamne. Nahmai hina Sunday school, ariang nahmai hina chariudi naliu bam ga suchap khailo. Naliu lungchun gasu Tingwang tu I npao bamme chiubo haise lukhailo. Tingwang tu npaobo wan-ga naliu chakhuang thiukhailo. Mathen midulo, naliu mikrak lejiu maitu kaliangjiu phui tuweng khai midulo. Haise Tingwang niu natu npao bamme, Tingwang tu nang npao bamme chiubo lungchun haise nalungchun ga khaikhelo. Aliu pimkhum kasai kakheng thiukhe. Rapiu Tingwang natu thonkiu-e. Nangniu lungsa khaibo jeng gasu, nthainai aliu jat tudi, nagu thoidam pikhaijiu, chakai chakik pikhaijiu, karingting wibo pikhaijiu, pumrari wibo pumjai wibo pikhaijiu, Rapiu natu thonne. Nthainai aliu LNBAM gu lon madai Children Festival haise wijiu tadkiujiu bamme. Rapiu haiga wang aruang khaira lengdi, nangniu pating pawan, tinai kawibo di pikhai, karingting kawibo di pikhaibo jeng gasu natu thonne. Nthainai aliu LNBA ramlungga kabammaidung, aliu Liangmaidung ramga lungjiu kabammai, katipao thiujiu bambo, Sunday Bible School ga Ariana maidungtu katikhaijiu, taliu khaijiu, macha khaijiu, ju khaijiu, majang khaijiu kabambo mai mathiu tudi Arapiu Tingwang, nangniu lungsa khaijiu, paliutu thoidam pikhai sanlo. Paliugu ningting leng pikhaijiu, paliu pumrari wibo pikhaijiu, namaidungtu majiboga, masanboga, kawiboga, katikhaijiu, siaolen khaijiu, majang khaijiu, jukhai kangambo gu ningting, pumtan, thoidam haise pikhaira, Rapiu nang khuga khengkhaijiu bamme. Katipao maidungniu chariu khai mibo, lak khai mibo, tatien thiukhai kamibo phijeng haise, nagu thoidam palun thiujiu, changam thiujiu, lung madujiu, lungpadbo gu karingting pithiu khaira, Rapiu nang khuga khengkhaijiu bamme. Ajeng gasu nthainai, aliugu katipao thiukhaijiu kabammai hina npuimai, npiumai dungtu nangniu thoidam pikhaijiu, paliu ringting kathengbo di pikhaijiu, paliu ringtingga Rapiu nanggu kawibose paliudi lutao sanjiu, khatdi gospel ngamkam leng jeng gasu paliudi wasi sanjiu, tiensan thiusan kalubo gu karingting paliu riga pikhaira nang khuga khengkhaijiu bamme. Rapiu Tingwang natu thonkiude, nthainai aliu jat lengdi, chakai chakik pikhai kabi peng gasu, namai haijiukha, Rapiu nalun kumgapjiu, akhangmai, aliumai, lungkhang kinjiu bamme, haijeng gasu Rapiu natu thonkiu-e. Rapiu Tingwang, nangniu paliutu majang khai, nkha khai khelo. Paliu ringtingga mai khatdi kahiamboga, kasaboga kaokhai mi makra, paliu ringtingga maji kamakbotu phuikhai mi makra, paliu ringtingga kasabo phikamga kenkhai mi makra, paliu ringtingga maji kamakbotu thinkhai mi makra, Arapiu nangniu paliu mikphuiga, paliu pikamga, paliu ben, paliu pum, paliugu hiupuina pakhiangna haise nangniu paliutu pawan machang majang khaijiu manang khai bamra, Rapiu Tingwang nang khuga khengjiu bamme. Rapiu paliu pen gasu chakai chakik haisidi kingka padjiu, Rapiu paliu pen gasu tasi ningting lungkhangjiu lungpadjiu, kasi kangao lungpadjiu, gospel ngamkamga, Rapiu kamik pabam machang naga kawibo champao haise paliudi jengdin kathiubo mai thiujiu, tadpadjiu taruan pangam luraleng, Rapiu Tingwang paliutudi nangniu nkha khai khelo. Rapiu Tingwang nang chalungsa khaijiu, paliu haise paliu puipiu laddi kadin piujiu, paliugu katipao laddi piujiu, Rapiu nkiujiu, natu chakhuang thiujiu, Rapiu natu malumjiu, Rapiu natu npingjiu, khatdi nagu wi kathubo chaka thiulujiu, paliu ringtingga nagu parim kawibo, nagu kabenbo haise lungmadujiu lunglen padbo maidung pithiu khailo. Nthainai aliu namaidung akhang, aliu thiukhang kinmaidung paliu haibo festival ga jaokhai kalubo pen gasu, paliu ringtingga wa kawibo, katasibo tienkam kengjiu tienpad thiupadjiu wanglanbo festival wangtangbo nai, Rapiu Tingwang gu thoidam aliu khuga daolu-e chiubo haise lungmadujiu, changam thiujiu, lunglian padbo karingting thiu ngamlu raleng jeng gasu, nthainai aliu namaidung haiga wangjiu kabammai, wangtanglu kamakmai, mai hinatu Arapiu Tingwang nangniu lungsa khaijiu, Rapiu nangniu paliuleng pikhai kabambo kalen hinase natu thuonjiu thinpiu ngamlura, natu thuonjiu nakendi leng jeng gasu tatien thiu padbo ringting thiu ngamlu raleng, Rapiu nangniu nkha khai khelo. Mai khatnatudi phisui khaijiu, kahiamboga, kamaoboga, kadihpiri gu makha gaboga, kadihpiri gu kamaobo lunlungga, kasabo ringtingga kaokhai mi makra, chapum lengdi, hiupuina lengdi, kagengbo ringting thiukam luraleng, mai khatdi maitu masiajiu, mai khatdi maitu hatang kalakbo gu karingting pithiu mi makra, Rapiu Tingwang nangniu lungsa khaijiu, nanahmaidung thiujiu nangniu paliutu pawan machang kaba khaijiu, pawan machang akhe khaijiu, pawan machang nangniu paliutu majang khaijiu, nkha khai raleng, Rapiu Tingwang nang khuga aliu nahmai mathiu ringting haise pigu khaibo-e. Rapiu Tingwang nakendi leng jeng gasu nangniu paliutu thoidam khailo. Jesu Khrista zan gasu thonkiujiu khengbo-e. Amen. Mai hina taokhai lanlo, thank you e. Tuhoi aliugu activities tadkiubo wan-ga, sitang lungmakmai bamme sai tuhoi aliugu offering collection haise activities tadkiubo wan-ga, lutarun mira, kamaksai lutarun haojiu bam mine siniu, sitang lungmakmai, ngaotang lungmakmai bamme sai tuhoi aliugu activities tadkiubo wan-ga, aliugu offering collection haisidi bam mine chiujiu sikhai-e. Thonkiu-e. Hello, hello. Tuhoi aliu leng chalui kingkuibo paramba kuibo thiukhaibo Ringzon Thuiliu pa haise aliugu LNBAM Executive Secretary Reverend Doctor Alungbo Newmai gu naraibo pui-e, chiubo mathiutu sitao khai-e, khatdi patu hai Hamai English High School ga Nightingale of Hamai chiu dadi kujiu bambo-e. Thank you. Hello. Hello, hello. lungsamai, Jesu khuga majang wanglo. Jesu karingbo piu-e, majibo-e, npui-e, pakhu wangmaira halan lakge, tingtheng ringbo si daolu sune. Jesu Tingwang napiu-e, karingbo gu dui side, agi-manaibo piu-e, singnamaidung majang wanglo. Jesu karingbo piu-e, majibo-e, npui-e, pakhu wangmaira halan lakge, tingtheng ringbo si daolu sune. Hello, thonkiu-e, tuhoisai, Bena Tababang, SBS pun, Chawang Khining. Paliuniu wangjiu pawan lukhailo kanamboga Piulong, naliu chalui thiukhaira maksai dance kamrasai, music track haise advance gasu wang submit thiukhaira leng pisikhai lanne. Brothers and sisters, gather in the church. We sing joyfully and dance in praise of God. Praise God who has become flesh and come to the world to express the truth and to save us. We hear God's voice and are raptured before the throne to attend the feast, to attend the feast. We enjoy God's words and live before Him with joyful singing and laughter. It's a joy without end. When brothers and sisters meet, we feel close to each other, and our joy is inexpressible. We fellowship on God's words and share our testimonies. Understanding the truth brings our spirits such joy. No rituals, no regulations, all is free and liberating. We enjoy God's words and live before Him with joyful singing and laughter. It's a joy without end. Brothers and sisters, experience God's word. face judgment and chastisement. We cast off our deceit and become honest. We love each other without barriers. We submit to the truth and don't act on feelings. Through judgment, our corruption is cleansed. We enjoy God's words and live before Him. With joyful singing and laughter, it's a joy without end. Brothers and sisters, rise up. Let's be of one mind in the fulfillment of our duties. Let's spread the kingdom gospel and bear witness to God, so that His intentions may be satisfied. Brothers and sisters, sing joyfully together. Voices raised in praise are so loud and clear. We enjoy God's words and live before Him. With joyful singing and laughter, it's a joy without end. Karingbo nang ladkeng, majibo nagu npui, katikhai atu, lenkhai bi aleng. Karingbo nang ladkeng, majibo nagu npui, katikhai atu, lenkhai bi aleng. Maisuang ha-e nangniu atu lungsabo, din ngam lakge nangniu atu kungdiangbo. Maisuang ha-e nangniu atu lungsabo, din ngam lakge nangniu atu kungdiangbo. Hiuna mirak pajiu natu thuonne, nagu kawi ngamkam pumtandungtu, juringbo pao lungsa sibo rawang. Hiuna mirak pajiu natu thuonne, nagu kawi ngamkam pumtandungtu, juringbo pao lungsa sibo rawang. Tinggen di tadrabo npui di, lenkhaide kadimai aliu leng. Malummaidungniu nangtu thuonne, malummaidungniu nangtu thuonne. I kaokiu rabo gasu, Iniu sairabo gasu, pumtan pikhai-e, atu rankhai bi. Tamiubo ringtingtu, nchunbo alungchuntu, benbo pikhai-e, chunwibo niu phui. Maisuang ha-e nangniu atu lungsabo, din ngam lakge nangniu atu kungdiangbo. Maisuang ha-e nangniu atu lungsabo, din ngam Chabonmai aliudi kemsukhe, jibambo nangdi sumisulo. Chari ngamrabo leng, Tingwang kendi leng aliu tensukhe. Hiuna mirak pajiu natu thuon-e, nagu kawi ngamkam pumtandungtu, juringbo pao lungsa sibo rawang. Hiuna mirak pajiu natu thuon-e, nagu kawi ngamkam pumtandungtu, juringbo pao lungsa sibo rawang. Tinggen di tadrabo inpuidi, lenkhaide kadihmai aliuleng. Malummaidungniu nangtu thuon-e, malummaidungniu nangtu thuon-e. Hello, aliu gu comperes, aliu comperes mai gu maodi kuak khaira mine. Aliu tuhoi aliu masuangga tadkiu mibo dance haisira aliu Chawang Kining SBS lamsu paliu gu performance le chiujiu dinkhai-e. Tuhoi niusai Piuluang, Piuluang SBS naliu leng pawan pikhai-e. Piuluang loi gapdai sai, Bena Tababang naliutudi ready ga bamkhaira naliutu kutao khalanne. Hello, tuhoi Piuluang maidung niu loi gapdasai Bena Tababang niu pawan lukhailo. Choreography sum aliu suangga tadkiubo haise Chawang Kining gasu-e, tuhoi wangkhai bambo niusai Piuluang maidung-e, haibo loi gapdasai Bena Tababang paliuniu pawan lukhailo. Hello, tuhoi asai Bena Tababang naliu leng pawan pikhaide. Tamiuboga bamkhaibo riang tade, Tingwang paniu tura kabenbo biu wangde. Hai kabenbo nahdung khenrang thiujiu tadlo. Lungsamaidung ji bam tadlo sulo. Kasaibo gasu tingtheng ringbo lusulo. Kabenbo nahdung chunwijiu lunglo. Kabenbo hiunara wibo masanbo majibo-e. Jesu kabenbo-e, pakhu tamiubo khatdi ha. Tingben pad mak bamdi, taimik chahiu chagan hami bamdi, tadrabo bam simak wangboga, kabenbo saisuilo. Jesu kabenbo-e. Wakhat naniudi nangtu khang ngam lakge. Pawan kam mahatiulo tuhoira nang liang wangtangde. Kabenbo nahdung tingtingjiu lunglo. Iniu dinbo hina nang malum khailo. Kabenboga tadmai leng chariu mitui ha-e. Kabenbo nahdung kabenboga tadlo. Pui kidinmai thiulo, wibo masanbo majibo la. Jesu kabenbo-e, pakhu tamiubo khatdi ha. Tingben pad mak bamdi, taimik chahiu chagan hami bamdi, tadrabo bam simak wangboga, kabenbo saisuilo. Jesu kabenbo-e. Jesu kabenbo-e, pakhu tamiubo khatdi ha. Tingben pad mak bamdi, taimik chahiu chagan hami bamdi, tadrabo bam simak wangboga, kabenbo saisuilo. Jesu kabenbo-e. Jesu kabenbo-e. Thonkiu de, band na taba bang naliu tudi naliu lim ngao kuiboniu mathiu chun kamarak khaijiu. Tuhoi sai aliu gu SBS gu activities ra haigasu loikhai mide. Thonkiu-e haiga wangjiu padam lukhai bimai mathiutu thonkiubo cham aliu gu side lamniu dinkhai lanne. Exhortation Masia Lungliu, former child evangelist LNBM, naleng pawan pikhaide. Rai kachangboga aliu piu Tingwang tu thonkiu-e, palamra pagu lungsiat peng gasu aliu wijiu chiujiu Children Festival, aram lega chiujiu wang thainai, tingmipui ndanai welcome thiu thainai, tingmipui khat thakumjiu wijiu takumlu. Haichiujiu haisi de, saoping gasulo chiusai tuhoi kambambo aliu kinapui Miss Kungthiemniu khatdi pagu program ga patu nkhajiu kabam maidung paliu jana pa lula mine patu dinkhai tara mine, haichiujiu paliu mathiuniu manang takiujiu chiujiu kamkhai piping gasu changam muijiu takumbam jangniu patu paliutu chiujiu thonkiubo chamdi paopad khai-e, kasuanbo tudi siga chiujiu maningtao khai pijiu i diang tanglu-e, naliu rathoi ping gasu. Sigasu aliu gu LNBA kamaidung kaluni suchap kam mine, suchapbo hai tuhai chakin palen tambi mine, aliu rongga papi kapungbo siniu nabo rongga di jaobo-e, chiudi paliu pira kakabo rongga jao bam tadi, anabo-e chiubo siniu aliu khu dinkhai ni-e. Haichiujiu LNBA kamaidung khatdi pastor mai, delegate maidung, church ndejiu ga wang kabam maidung mathiuniu tu thonkiu cham, i akhu lamsudi, akikhun lamsudi thiujiu naliutu salam thiukhai-e. Haichiujiu Tingwang gu lungsiat ping gasu, aliu children gu ministry takumbo hai nthainai aliu asuangga kamrai khai mibo pui hai pa pakikhun gasu kanangbo bam mijiu, wangne, wangne chiulujiu wanglu mak kami jengniu patudi, pa chaplu mak tadi pazan dintao khaine aliu gu ma'am Maisuangsiliu padi, Karaiting Children Ministry ga palung thiujiu tingkhaibo pui-e chiujiu pa wangnang lu mak. Haijengniu i anai khania sung thiujiu chiujiu i point si i point niu chiujiu lura mine. Aliu Children Ministry hai kamsu khaibo haise 1998 gasu kamsu-e, chiudi karaira tingkum sum gap thiujiu kamme, chiu tingga kam kalang bikhai-e. Sigasu youth gu, women gu, men gu, children gu chiu wang misaira tingkum si point si paka nbang mi jengniu hai hall thiukhaibo chasai, kung bi mi jengniu aliu haise point si nthaira pating theng bijiu khai mine, sijengniu thainai thaikum haisai, Children Ministry dunsubo hai 27 years khang mine. Haichiujiu haise samtapjiu dinkhai-e, chiusai aliu Children Ministry kaluniu dinwang nda nang gasu wangjiu dinwang mimai, point palun madai mine chiujiu dinbambo ra din kengjiu dinbam mine chiudi, yachunwijiu din siakkhai kanibo siniu, Children Festival haise lengkhai raithubo, punkhai raithubo hai Nkaohang Baptist Church gasu punkhai-e, second gasai Ariang gasu punkhai-e, third gasai Riangluang Baptist Church gasu punkhai-e, thainai four gasai Aramle gasu punkhai-e. Haichiujiu kaki pachun thiu kamibo gu society tu punkhai suangdi namai gu Children Festival punkhaibo haisira thonkiu diang-e paliuniu, namaitu Arapiu Jesu Khrista niu kung-e chiu kumjiu paliu hai pachun thiu kamak maidung khang tu chiujiu paliu lengkhai punkhai pijangniu paliutu thonkiu diang-e nkiujiu thainai, wakha kha kambo paliu gu kawibo si phuiyungbo tingga, karai tinggu panai khat din cham ta mine. Haichiujiu, nkiujiu thainai competition ga choreography kambo tingga akhangmai boys dungniu kambo tingga dejiuga, mailung pi milo. Aliu madi wi-e chiudi, akhangmai paliu ronna masan sialung kam tingga, Tingwang di palung pin diang bam ta lakge haisi, chalung Tingwang khuga ngusan mine chiubo si ngao pale. Haichiujiu iniu children ministry kam bambo tingga, aringting tadaobo i Tingwang leng, Tingwang jeng gasu children maidung jengniu i aringting hai saidi saikhai ra mine chiubo si akhu tadao khat point khai ye. Dinkhai kanibo point ra, child feeding gu training hai Guwahati ga bamrabo-e chiujiu Imphal ga mengoi le, aroina mengoibo tingga, Nongpung gasu ticket kaloilo bambo tingga, chara chamsa puiki gari niu tadsila mine chiu tingga flight ticket kalujiu Guwahati khangbo tingga, kamang jiuga tad palunia thiu talung tingga i haise aliu tad saira mi bane, i nthainai ra sai tadi children dun jengniu i saikhai rabo-e chiujiu alungchun chaokhai baniu-e. Chiudi Tingwang gu lungsiat pi gasu patin thiujiu namai dun jengniu chiujiu tadpad tingga, saira manang khai bam tadi sai mi makge chiu nthainai chiujiu point kuibo wangdao lanlubo hai Tingwang tu thonkiujiu-e pare hung kabamme chiudi chiujiu, dintao khai ye. Kana manga sai chiujiu ye. Agi di agi mine, kalun ra i lambam mating ra i, chalai i, din makeng pikhai ni chiu maning-e chiudi i, agi yong mijiu tukhaira i, akhun di dinsa mine, kaphei mine. Tuhoira iniu dinkhai rabo haise chiujiu samtad tajiu ye, wijiu sukjiu dinkhai ni-e chiudi, pating pon saisuijiu namai di kengta pata ngu mine sijengniu. I Bible bamse namaidung jengniu kanui kakhaibo ladkeng si dinkhai tane. Karaibo Thessalony 5 gu 16 gasu 25 gu ladkeng haise i alung changa namaitu kanui khai ni-e. Poi machang chunwijiu bamlo, haichiu-e. Sigasu khengsao makjiu bamlo. Haichiujiu kanui khai-e, palam hina jengniu thonkiu bamlo, haichiu-e. Poi machang chunwijiu bamlo, chiusai Khrista ga aliu chunwi bamrabo haise, khengbo haise jao maksai chunwi phulabo di daone. Sigasu palam hinaga thonkiu sibo bamlo chiubo hai, chamai kakeng gana, natu Tingwang niu lungsa khai pibo tu aliu thonkiu ra kakeng ga bamme, aliu ringting pipadjiu Tingwang tu thonkiu rung mansai, Tingwang niu aliutu Khrista gu khat thiu kalu gu chunwi si aliutu maningtin tang rabo-e chiujiu haise dinkhai-e. Sigasu masanbo hiupuina tu naliu kham tulo chiujiu thainai, Bible story telling gasu dinkhaibo tingga mailung nia chania tao-e namaidung haichiujiu palung changa su palu din bambo hai dejiuga wimibo gulo. Haichiujiu hiupuina tu kham tulo, khatdi, phaimiu kakungcham tudi mala tulo. Wahina madiu lulo chiu-e. Chiudi haise wahina madiu lulo chiubo haise kasabo tura madiu ra gu makge. Kawibo hina tura madiu lulo. Sigasu, majibo situ matip lulo, khatdi kasabo hina gasu mari lulo chiu-e. Kasabo si aliu madiu makjiu, kasabo hina gasu, si kamakbo gu mari milo. Khatdi agi-manaibo, pikhaibo Tingwang siniu naliutu pikam san lulo. Sichiujiu naliu pum naliu hiuna khatdi naliu ringting, pakhiangna Rapiu Khrista wangboga, kamaobo hajiu bamlulo chiujiu dinkhai-e. Haibo ladkeng haise, Tingwang gu ladkeng haisiniu i chalad kakeng din saira, chiujiu naliu, point theng kakheng khang mine sijengniu haibo ladkeng siniu naliutu, din kanui khai-e, chiujiu kanam manga saira, i dinkhai kalan nibo niu, kadihpiri aliu lung kabam jengniu aliu khuga kachariubo, mageng kathiubo kakengga, wangrabo-e chiudi, Khrista khuga aliuniu kadihpiri gu kachariubo azam thiuniubo haisira aliu pum gasu padbo chamai hina khuga nkha nkha khuga di chiujiu niataobo si padjiu bamme chiudi hiupuina gu nuan gu azambo chiubo haisira Khrista niu pazam muikhai rabo, heal thiukhai rabo si Khrista ronna ye chiujiu ye. Haibo ladkeng se kadincham 3 gu 7 gasu 8 ga dinkhai ni-e. Naroina nang ningting-e chiujiu maning mitulo chiu-e. Naroina nang wakam kasibo se suime chiu mitulo. Nang hai i haisi kamtang makhai chiujiu nang kadin sanjiu bamlo. Sigasu kasabo gasu marilujiu RAPIU kadin piululo. Haichiu dinne, tachangse nangniu haichiu kamsai haise chapiu kawibo kumjiu nazam naratu pi wikhai bine chiu-e. Haise aliu zam aliu ra chiubo haise kadihpiri gu zam makjiu hiupuina gu zam se aliu khuga nde gu zam maparalo. Khrista niu aliu zam aliu ra se pi wikhai pirabo-e chiubo se Khrista niu aliutu pagu ladkeng kuibo siniu namaidung khuga nthainai tingkhai mibo wajiuga kuibo ngaokhai tingga achunwi, achun-di wi-e, achunwi mathiu kapdi kapkhai-e ira. Haichiu bam tingga tingdi tamiu mira kami chiubo tingga, ayo, haijiuga decoration kam mi sulujiu tingsao masan di chiu ralo chiujiu alung chungasu chiujiu, haisira pi aliu khuga khamkhai mitu khelo chiu bam tingga, nching kiu tingga chagan si ngaolan mine, ndejiuga Tingwang tu thonlo. Haijengniu nthainai World Children Festival haise wijiu atudi pidao tangkhai lubo kum, naliutudi chamai kakeng gana wangni wanglu kala madi bamme, chiudi wang kalu mai haisira aliu haichiujiu kawibo si tinjiu, tinggen kadih leng katangbo aliu wahina mangiu khaijiu tinsan mikhe chiujiu thainai kamkhaibo gu kawibo si kakeng ga Tingwang naliu riga Tingwang thoidam pikhaibo thiumilo achun kawibo dinkamlu lakge. Haichiujiu point kadam malungki ga point sa kami jengniu-e chiujiu dinkhaijiu tane, mathiu nkingkhai mariga Tingwang thoidam pikhaibo thiumilo. Thank you e. Mathiu pi makhum kiu sai, khomkhaijiu kabambo offering leng jeng gasu akhulam su khengkhaine, mathiu pi makhum kiu khai. Tingtheng jeng ringjiu lungsenna pamalan thiumakjiu bambo aliu RAPIU Jehovah Tingwang. RAPIU Tingwang, natu dijiu thonkiu-e. Nagu kung chalungsa khaibo haisira ndejiu gadi milo. Nagu lungsiat pen gasu LNBAM hanglungga kabambo thaikum lon pamadaibo gu Children Festival haise marang khaibo gasu thainai pawan kawibo daolubo kumjiu, ndanai jungao madui gasu thainai katang RAPIU nangniu majang kha khai. Nin marinpui tingga di RAPIU nangniu aliu mai hinatu majang kha khaijiu tuhoi nchun pawan kawibo ga dadi, haibo hall lungga wangkhai lujiu kating kana, mai hina paliu pum ronna wangkhaibo ronna makjiu, paliu gu senlan, paniu paniu kangambo hinase paliu chunwijiu pikhaijiu bamme. Pikhai mibo marong mibo gadi pi phuikhai lanlo. Nkiujiu thinpiu khai rabo haibo senlan gadi, thinpong thingengjiu kamajibo ga thingkhai lujiu nakendi ga thingkhai lu raleng di RAPIU nangniu nkha khai thoikhai lujiu, pawan machanaga aliudung nkha khaijiu bambo aliu Piu Tingwang Khrista jeng ganiu thonkiujiu kumjiu kheng-e. Amen. Hello. Anahmaidung, kajiangga bammaidung, chalungsajiu, palungga ngoikhailo. Niu siga mathenjiu mara rabo-e, agijiu sijengniu, mathiu si kalung lam ngoijiu taokhailo, chiujiu sikhai-e. Hello. Theme song lon khat kamlan khe sio. Mathiu cham khang khe. I'm Pime Owe. Hello, hello. Mai mathiu khuga pisi khai-e. Kijengga bammai hina si palungga wakhai lanra chiujiu pisi khai-e. Haise steward maidung nai, staff maidung na phuisin khaira. Kijengga bammi makra chiujiu khamthiuna, wang ruang lujiu, participate thiu samkhai khe, kalui thiu samkhai lan khe. Agi di agi wang mide, haibo jeng gasu program di loi wang mide, haibo jeng gasu khamthiuna wang aruang khaijiu, matha samkhai lan khe chiujiu pisi khai-e, thank you e. Kalu gu pa chamngai nu khe, chiu-e. Hello. Come on, come on. Mic, mic. Oh, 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 oh. Ngao-e. Oh, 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 oh. Mic volume. Aliu Rapiu. Aliu Rapiu Jesu Khrista, Tingwang tu lungsa-e. Aliu chakang masikhai-e. Aliu Rapiu Jesu Khrista, Tingwang tu lungsa-e. Aliu chakang masikhai-e. Khrista pum gasuniu lungsa daode. Jesu Khrista ga mikhaibo hina. Khrista pum gasuniu lungsa daode. Jesu Khrista ga mikhaibo hina. Aliu leng kamde, aliu leng kamde, aliu leng kamde, and Khrista. Tingwang namai leng machang lakbo hai-e. Oh yeah, come on. Paniu kada khaira mibo nadung-e. Pagu chamre, hinase aliu leng-e. Pawangdi mai lungthiujiu aliu lung-e. Aliu Rapiu Jesu Khrista, Tingwang gu lungsa-e. Aliu chakang masikhai-e. Khrista pum gasuniu lungsa daode. Jesu Khrista ga pikhaibo hina. closing. Haibo lui thiu kasi mathiu-e. You never let go. Taningdi kasai ga aronna ronjiu tadbam liudi, nagu lungsaniu pingbo hai-e. Ringtingga kasabo aliutu kam kabok bam liudi, khinlan lakge nang akhuga bam. Kahembo tu pingla, Tingwang alam pon bamme, paniu alam pon bamse. I saotu pingralo, i saotu pingralo. Wakang i atu phutla, wibo wangniu, sabo wangniu, wakang i atu phutla, chunsa bamniu, chunwi bamniu, wakang i atu phutla, oh, nang atu phutla de. Ringtingga kabam bo name, ringting bam mai lengra, maisuang habo kabenbo siniu, maidam thiu chariu bo ringting si, tadpum bam ni dasai, tingtheng Tingwang aliu lungcham bamme, kahembo tu pingla, Tingwang alam pon bamme, paniu alam pon bamse. I saotu pingralo, i saotu pingralo. Everyone, come on. Wakang i atu phutla, wibo wangniu, sabo wangniu, wakang i atu phutla, chunsa bam, chunwi bamniu, wakang i atu phutla, oh, nang atu phutla de. Wakang i atu phutla, wibo wangniu, sabo wangniu, wakang i atu phutla, chunsa bamdi, chunwi bamdi, wakang i atu phutla, oh, nang atu phutla de. One last time, today. Wakang i atu phutla, wibo wangniu, sabo wangniu, wakang i atu phutla, chunsa bamdi, chunwi bamdi, wakang i atu phutla, oh, nang atu phutla de. Thiu tao kiu ke. Maluat khat masim rim din jawak ga aliu gu program loikhaibo nai chamna paraleng aliu mathiu pi makhung sai kheng thiu-e. Hallelujah. Tingwang kendibo thiumilo. Riamkhai kamibo tienrang hinang, pasim parim thiujiu thainai suan gasu, tuhoi katangbo, wa khatnidi kakhambo kanambo hajiu, Marasa thiubo hajiu, wijiu tathuijiu thank you tadkiu kalu jeng gasu Tingwang natu dijiu thonkiu de. Nangniu pikhai kamibo kamsi, tanai chabon maidung, aliu nahmaidung, aliu tamaidungniu haibo bamga chalui thiujiu, chalem lemjiu, naladkeng kawibo dinjiu, aliuleng jeng gasu tienkhai kamibo hinase, aliu mikniu ngaojiu, aliu kuanniu chiujiu, wahina chiukhai kamibo, ngaokhai kamibo kawibo hina sira, aliu pumga, aliu hiunaga, mawi khangjiu lungraleng Tingwang nang thoikhailo. Tienkhai thingkhaijiu kabammai mathiu natudi nangniu thoikhaibo thiumilo. Malijiu bambo tienriang hinadi, thainai suangwijiu thank you tadkiu lanlu raleng, nanggu hiupuina niu kating kana aliu mathiu natu pampao thiukhai raleng nakhuga bensing khaibo-e. Aliugu tienna hai wijiu tadkum kalu jeng gasu, natu thonkiu banai chamjiu, aliu pabam pabam paji paji jonjiu haibo bam gasu aliu tadpadlan sune. Jehovah Tingwang, sunnai tingmipui kawi daojiu, haibo bamga aliu aruang lujiu, natu kathonbo, natu kakahum mangam, kakanam mangam si, thank you tadkiu lui lanmak thennaga, Papiu Tingwang gu lungsa khaibo, Panahpiu Jesu Khrista gu lungsiat siniu, khatdi masanbo hiupuina niu, aliu phikem, khatdi tamibo nsun, pating pon kathengbo wan-ga, mathak pating ga nangniu aliutu pampao thiukhai raleng, nakhuga bensing khaijiu, aliu tarankhaipiu Nazareth Jesu Khrista zanga thonkiujiu khum chakengbo-e. Amen. Thank you de. Hello. Hello. Namai mathiu nakhu pisi khalanne. Thaichun naliuniu activities phungwang mibo kumjiu, nsunai chun sai naliuleng puan daolan sune. Siniu service masuangga naliugu namzan maksai naliugu activities dinwang masuang khaira sikhai-e. Hello, SBS mai mathiuniu tu pisi khailanne. Thaichun naliuniu activities phungwangbo kumjiu, nsunai di naliuleng puan daolan sune siniu. Service masuangga naliugu namzan maksai naliugu activities haise dinwang khaira sikhai-e. Sikhalan baokhat, aliu ladies gu toilet ga uniform thiang Children Festival gu tatiang masiang khai diabo si hamine. Saokummai khoibai khai bamme sai maksai, papao si makjiu khoikhai bamme sai, aliugu comperes gu table lam khoiwang khaira sikhai-e. Ladies gu toilet ga aliugu Children Festival gu tatiang T-shirt khat maha mine. Saokummai papao simakjiu, niuniu ngao daolu baikhai bamme sai.